Viia le Alii mo lenei aso fou ua tatou aulia mai i Lona alofa ma Lona agalelei. Ia, le avatu foi se faamatalaga i le tatou polokalame i lenei taeao matagofie, ia e mua pea ona ou faatulou i le afio o le Agaga Paia i le tatou mafutaga vavalalata i taeao taitasi. Malo le soifua, malo le lagi e mama i le paia lasilasi o si o tatou atunuu. Ia tatou sisi foi le fua o le manumalo i le suafa mamalu o le Atua le Tama, le Alo ma le Agaga Paia. Muamua ona ou faatalofa atu i le aufaigaluega totofi a le Atua, aemaise foi ia lupe faalele o le Talalelei faaao o le Ekalesia, malo le soifua, malo foi le lagi e mama. I le paia maualuga lea i le afio o le Ao Mamalu o le tatou Malo, le Afioga i le Tuimalealiifano Vaaletoa Sualauvi ma lau Masiofo. Faatalofa atu foi i le Afioga i le Tamaitai Palemia o le tatou atunuu, le Tamaitai ia Fiame Naomi Mataafa, aemaise foi le latou faigamalo. Le afifio lava lea i Ao ma Papa i le mamalu maualuga o le tatou atunuu i Aiga ma Tama, o Tama foi ma latou Aiga, le saofaiga i luma o Tumua ma Pule, Ituau ma Alataua, Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti. E le faagaloina foi le tatou motu mai Sasae, le Malo o Amerika Samoa, le afio o lau Afioga i le Kovana Sili ma lau Masiofo, le Maota i luga ma le Maota i lalo, alii ma tamaitai o le Senate po o le Senatoa, le mamalu ia Sua ma le Vaifanua, Fofo ma Aitulagi, Saole ma Saleaaumua ma le Launiu na Saelua, le afifio Faatui ma le Laau na Amotasi, Tootoo o Faleula, ma upu ia te oe le Motusa. O paia ia o si o tatou atunuu e ao pea ona faalupe faatasi ai ma le afio o le Agaga Paia, ia ona taaui lea aua foi le tatou polokalame mo lenei aso, tatou maua foi se polokalame fiafia, se polokalame maua ai foi le tatou feoeoeai e tusa foi ma le aso fou o le Atua. Lea ua sula le alofa ma le agalelei o le Atua i so o se mea lava o lo o i ai se Samoa kerisiano, mafaufau ifo lava e sisi lava le faamalama ia ma tepa atu i si o tatou tofi i Samoa. Malo le soifua, malo foi le lagi e mama. Faatalofa atu i le paia lasilasi o si o tatou atunuu i Samoa. Ia, lea foi tatou te iloa tapuaia foi faiva aua foi taitai o le tatou Vaega Faaupufai, ia le Afioga i le Taitai Sili o Dr. Tuilaepa, ia aua foi le tulai mai, tapenapenaga foi aua foi le faiga filifiliga o si o tatou atunuu. Ia aemaise foi le Tamaitai Palemia ma tulaga o lo o faapena ona aafia ai ia ma lana foi Vaega Faaupufai, ia i le tele lava o tulaga e pei ona tatou masani ai, o mea lava ia e tutupu o le soifuaga e le mafai ona alofia. Ia, fai mai le upu finale, e faapena lava ia mea e tupu ia te oe nei, e tupu i le isi uso a taeao. Ia lea ua tatou vaavaai i mea o lo o faapena ona afaina ai foi le faigamalo o si o tatou atunuu, ia le pe faalausoo o le power, ia o ai e mafua mai? E mafua mai lava ia tatou i le faaletonu o le tatou finale, le tatou tuualalo e avatu i ai. Le lava le upu a le Alii, le lava le agaga tatou te uunaia ai, ia faapena ona lelei ai si o tatou atunuu. Ia e lelei lava ia tatou ia o lo o tatou nonofo i fafo, e faatautala lava le tele o mafaufauga ma manatu, ia ae tatou oo i le tatou tofi i Samoa, o i tatou te iloa ai tatou te mafatia faatasi se tasi foi o tama ua matua faaalia i luga o upega tafailagi, ia o mea uma lava ia i lea taeao ma lea taeao, ia aua ne i fiu le tatalo, ia aua ne i fiu le tuu atu i le Atua si o tatou atunuu, aemaise si o tatou Taitai, le Afioga ia Fiame Naomi Mataafa, ia ua matua lolovaia lava ia le tatou Taitai i faamatalaga ma faitioga, ia aemaise lava le taufaaleaga. E oo lava i itu e le tatau ona oo ai ni faamatalaga o le tagata Samoa, ua oo i ai le maemae o le tiapolo. Ia, o ai e tua i ai le Tamaitai Palemia? E tua mai ia i tatou. Tatou la, e tatau lava ona tatou faamalolosi. I lea ua taunuu le feau i le Tamaitai Palemia, ua taunuu foi i ai le feau taua o lo o avatu e tatou, tatala lau tofa. E le gata i tatala lau tofa, e manuia ai le atunuu, manuia ai foi ma aiga, aemaise le faalavelave o lo o tupu mai i le taimi lenei. I lea ua tatou vaavaai i tagata uma lava o le Vaega Faaupufai a le Tamaitai Palemia, ia ua toe liliu mai, ia matua samala le Taitai o le atunuu. Tatou la ia le HRPP, e aua ne i tatou nofoai, e aoga mea tutupu. Lea sa latou faia foi i le Taitai Sili, ia po o le Afioga foi ia Dr. Tuilaepa pei ona masani ai, ia sa tatou ia faatasi e puipui. Ia, lea la ua tatou vaai atu i le taimi lenei, ia o lea la ua vaavaai atu i le ata atoa, ia o lea ua toe afaina lava le Vaega Faaupufai a le FAST, toe afaina lava latou ia latou. Ia, o le agaga lena o taeao uma tatou te faasoa ai. faasologa o le tatou polokalame, ia, e muamua foi ona faapena ona tatou agai i le Afioga Paia i le Atua. O le a foi se feau taua mo i tatou e tapenapena ai foi lenei aso, ia ma tatou mafaufauga. O lea ua lata mai le taimi i la tatou agai aua le faiga filifiliga o le atunuu. O le a le taimi e ae ai le fono pe toe usufia le fono a le atunuu, ia o tatou iloa loa po o le a le mea o le a tupu. Talitonu lava, e le o toe tele ni aso. O le tatou tapenaga ia tatalo i le Atua ia sao le faiga filifiliga, ia aumai le Malo sao. Aua ne i toe aumai se faigamalo po o le faigamalo ua safa ai le atunuu i le tele o le oole ma le piopio ma le fai mea sese ma le fai mea le tonu, aemaise le fai auala faaalatua. Lea ua tatou vaai ua toe fifi lava i luga o le taitai o le atunuu le tamaitai Palemia ona o le latou vaega. Ia, e le se mea lelei tele le mea lea ua i ai le tatou Malo i le taimi lenei. Lea tatou te vaavaai atu, ua le lua ni itu, a ua toe pigi lava le itu e tasi, toe afaina lava, le a foi le agaupu foi a tama ma tina, ua toe pu lava le vaa o ai. Ia, ua toe pu lava le vaa a Fiame ia Fiame, ia pe ua toe pu lava le vaa a le fasa i le fasa. Ia, a o le mea sili ona faafetai i le Atua, ua faamatamata i tatou i lenei ata matagofie i le ata momoe o tagata pipio, tagata fai mea sese, le amiotonu, ia lea ua tatou vaavaai i ai. O le tatou tatalo i le Taitai o le tatou atunuu, le tamaitai ia ia Fina ia Fiame Mataafa, ia tatala le tofa. Leai lava se faigata, o lea ua afaina ma lau afioga i tulaga tau faaleaga, ia e tatau ona tatala le tofa e avatu uma tagata nei, e avatu e suesue lelei, ia aua le manuia o Samoa ma le agai i luma. A le mafai ona avatu tagata nei, e i ai lava foi se taitai e tulai mai e mafai ona faia le mea lea. Ae amuia se taitai na te tu i le amiotonu a le Atua. Ia manatua le tala a le pagota foi lea sa sa tele lava ona tala na fai ia Iesu, ioe, ae faalogologo atu i le isi pagota faapea lana tala, aua e te, aua e te le migao o le ia Iesu. Ioe, ia na toe talosaga lea ia Iesu, ia, e manatua mai na ia, e mai Iesu, ia, ta te faatasi ma oe i le Parataiso. E faapena la le mea lea ua i ai i le taimi lenei, le tamaitai Palemia, o le tulaga lea nei, o le toe taimi lea e totoe o lau Afioga, e fiu mafai ona talia Iesu pe a tatala lau tofa. Ua matou vaavaai i se tasi o polokalame, Talofa ia te oe Fiame, ou te tatalo mo oe, mo pea lou onosai. Ia, leva na valuvalusia ia, ia whina le haa o le fau o le talosaga atu a le tatou Maota Samoa Viiga i le Atua, tatala le tofa. O lea ua amata mea ia Laauli, aemaise foi nisi o au Minisita, ia a lea faasolosolo mai i tagata nei ua faaleagaina oe, faaleagaina le Malo. O le faaleagaina lava lau Afioga i le Tamaitai Palemia, e i ai ituaiga faaleaga e ese le faaleaga, ese le faitio. O mea la ia lea e tatau ona malamalama, o le faitio i ni mea o lo o tatou vaai ai le lelei, mea na avatu i lau Afioga i le Tamaitai Palemia. A o le tau faaleaga o tagata, ia lea la ua vaai ua manino, manino e oo lava i tagata na lalafi i tua o upega tafailagi, tagata ia lalafi mai tua i fake pages, uiga lea lau Afioga i le Tamaitai Palemia, a lea ua mai luga. I le taimi nei, ae le i uma lou paeaiga, ia avatu tagata nei. E avatu tagata nei, o lea foi e maua mai nei, ua leva ona latou sasa ia i matou, sasa le Afioga i le Taitai Sili, sasa le Vaega Faaupufai le HRPP, lea ua oo atu i lau Afioga ma lou Faigamalo o sasa ai tagata nei. Ia, faamasino le tatou atunuu, ia le talitonuga i le amataga o le tatou polokalame, o le agaga lena o lenei aso. Ia, mai se viiga o le Atua, ia faapena ona tatou agai atu loa i le vaega lona lua, aua foi se upu faaleagaga, aua tama ma tina mo lenei aso. Faafetai lava. Ia faalogologo atu, ua. ia galue. Tali mai aso outou. Ua matua le fatoaga. O o ai a tali mai. Ina whai a le tofiga. O te alu atu ai. A se mea e le mawhaia, Ona aulia o nupo. Aua le tofia lava, E galue i nuu mamao. Ia alofa i lou uso, Le ua latalata mai. Ia galue ma tautoso, Nai le mea a manaia ai. Afai e te le mawhaia, Tau lauga ona whai, E gatusa ma Paulo, E o ia na lauga ai. Ia e tautala atu pea, I le maliu o Iesu. Tautala i lona alofa, Ua magalo ai tatou. Ia e tautala atu pea, I le maliu o Iesu. Tautala i lona alofa, Ua magalo ai tatou. Le Atua, saunia le aufepese o le lesina o le filemu, ia, po o le aufepese foi o le Ekalesia Katoliko mai Rudi Hill, ia faalogologo atu o fesili mai Iesu. I lenei la taeao, e faapena foi se agaga ia i tatou, tatou faalogologo ua fesili mai Iesu i tatou. Ia o le tatou polokalame, faapea ona ou faapea atu foi i le mamalu o le tatou atunuu, ia, e faatalofa atu i le afio o le Agaga Paia, aemaise foi le tatou mafutaga, le maleifua mai, le soifua maua ma le lagi maina. Ia ia te outou le alofa tunoa ma le manuia mai le Atua lo tatou Tama atoa ma le Alii o Iesu Keriso lo tatou Alii ma lo tatou Faaola. O le tatou tusi faitau la mo le taeao nei, maua mai le tusi e 2 Timoteo, lona mataupu e 3, e faitauina le fuaiupu e 16 ma le 17. Faafofoga o le au faitauina. O Tusi Paia uma lava e mai le Agaga o le Atua ia, e aoga foi ia e aoao ai, e aoao ai, e faatonu ai, e faapoto ai foi i le amiotonu, ina ia atoatoa ona lelei ai o le tagata o le Atua, ia saunia lava ia i galuega lelei uma lava. Toe faafofoga mai. O Tusi Paia uma lava e mai le Agaga o le Atua ia, e aoga foi ia e aoao ai, e aoai ai, e faatonu ai, e faapoto ai foi i le amiotonu, ina ia atoatoa ona lelei ai o le tagata o le Atua, ia saunia lava ia i galuega lelei uma lava. Faamanuia le Atua i le fofogaina o Lana Afioga Paia. Ia o le tatou tusi faitau lena ua fetalai mai ai Iesu le agaga ia i tatou e ala i le tusi o le 2 Timoteo mataupu e 3 lona fuaiupu 16 ma le 17. I o le a fai ma taiala ua fetalai mai ai Iesu, a lea tatou te faalogologo. I le agaga lena o le tatou tusi faitau e aumai ai se fesili tele mo i tatou. E faapena ona toe luiina ai i tatou o tagata faatuatua, tatou o tagata mai le Vaega Faaupufai o le HRPP, o tamā ma tinā e faasusulu atu ai le lagona, le manatu, aemaise le faaosofiaga o le Agaga Paia o le Atua, ia faapena ona aafia mai ai le mamalu o le tatou atunuu. Ia, o le tatou meaalofa lena mo Iesu. Tatou Tusi Faitau, omai ai se fesili e faapea, O le a le eseesega o lou faitauina o le Afioga Paia a le Atua ma lou manatunatu loloto o le Afioga Paia a le Atua? O le a le eseesega o lou faitauina o le Afioga Paia a le Atua ma lou manatunatu loloto o le Afioga Paia a le Atua? Vaega ia e lua, ia, o le a faapena ona tatou mafaufau ai i le vaega muamua, i lou faitauina o le Afioga Paia a le Atua pei ona ou faitauina nei, ma le tatou manatunatu loloto i ai i le Afioga Paia a le Atua. Ia, tatou o e saili se tali. Talitonu ia le aufai tofa o le Afioga Paia a le Atua ua leva ona maua latou tali. Ia, ae le tali o le tatou faasoa e faapea, Ou te talitonu e taua tele le eseesega o le faitauina o le Afioga Paia a le Atua ma le manatunatu loloto o le Afioga Paia a le Atua. Aisea? Aua foi o le faitauina o le Afioga Paia a le Atua e faavasegaina mai ai mea moni e aunoa ma le faaaogaina. Manino lelei, manino lelei le vaega muamua. O le faitauina o le Afioga Paia a le Atua e faavasegaina mai ai mea moni e aunoa ma le faaaogaina. I se isi faaupuga e aoaoina mai ai ia faamatalaga ia ma aoao mai le tele o faamatalaga. O le vaega e lua o le manatunatu, o le manatunatu loloto i le Afioga Paia a le Atua, o lou suesue ma saili ma faatusatusa lou olaga e uiga i mea o lo o faamatalaina mai le Afioga Paia a le Atua e matua taua tele. Pei se ata foi lale mai aso a la ua e toe matamata ai, a lea ua toe tupu mai i le taimi nei. E faapena la le taua o lou manatunatu loloto. O lona uiga, so o se taimi e te alu ai, faitau le Afioga Paia a le Atua, e toe mafaufau i mea la e i ai. Na e toe taumafai lea e faatusatusa mai i mea o lo o i ai tatou i le taimi nei. La ua tatou vaai i le tele o le gasu ua i ai. Na tutupu nā mea i la aso? I, na tutupu. Lea i totonu o le Afioga Paia a le Atua. Na tutupu i totonu o le nuu o le Atua ia Isaraelu ina faatafeaina na tupu nā mea. Le lē faalogo o tagata i auauna a le Atua, le lē faalogo o tagata i perofeta. Ua fai lava le loto o Isaraelu, o le mea na tupu, faatafea, mataga. E faapena foi le mea lea ua i ai le tatou atunuu i le taimi lenei. A o le eseesega la, ua oo i perofeta ma faifeau, ua o faatasi i le le usitai. Ioe, ua faigata ona toe saili se tagata e manatunatu loloto le Afioga Paia a le Atua, na o tagata na o le faitauina o le Afioga Paia a le Atua ma latou iloa ai mea la e tutupu. A o se upu o le manatunatu loloto e ola ai ma faatusatusa i mea lea e tutupu, matua lipi ma se mea. Aisea? Fefefe. Aisea? Palaai. Aisea? E musu ne i mea ane ua avatu sana vaega oa, te ua le toe maua lona alofa, te ua le toe maua ni tagata e mafuta atu i luga o tonu o aulotu. O mea na la e mumusu ai. Ona mumusu laia le manatunatu loloto i le Afioga Paia a le Atua e suesue ai. E le alo lava tatou i le taimi lenei, leaga na tatou safa mai ai i le 4 tausaga, ona o le a? Ona o le lē manatunatu loloto o tatou, le eseesega o le faitauina o le Afioga Paia a le Atua i aso uma. Pau lava lea i ina. Ae i ai le isi vaega lea o lou manatunatu loloto ai po o lou ola ai, vaega la lena lea e misi, le taua lena o le eseesega o mea nei e lua. O i o lo o i ai se taua e faaaogaina ai faamatalaga e mafai ai ona e liliu ma taitaiina se tagata iā Iesu. Le taua lena o lou faitau, e faitau ma e malamalama ona e ola ai lea, ma e manatunatu loloto le taua e mafai la ona e tago liliu mai nei tagata o lo o faaseseina, liliu iā Iesu. O le manaia o le mea lea, o le faapena ona sao ai le tatou finauga. O se isi mea lelei tele i lenei mea, o lou liliuina o se tagata faatuatua, faatuatua i le Atua. Ae le o le faatuatua i le tasi. Lea ua tatou vaai ai nei, e le o toe i ai se tasi. Tasi lava le mea lea e i ai, tatou o e faatuatua i le Atua, tatou uma lava. O le taimi lava lena e mafai ai le Agaga Paia ona fetalai mai ia i tatou. Le taimi e te liliuina ai se isi, e ave i le Atua, ma e faasaoa ai tele o tagata pepelo ma taufaasese, le taimi lava lena e i ai ai le Agaga Paia. Faafefea ona tatou iloa? O le taimi lava e mafai ai ona e faia se mea faapena, na ua fetalai atu le Agaga Paia ia te oe. Faafefea la ona tatou iloa? Ioe, a lea e fai mai le Tusi Faitau i le 2 Timoteo lona mataupu e 3 lona fuaiupu 16, o Tusi Paia uma lava e aoga ia e aoao ai, e aoao ai, e faatonu ai, e faapoto ai foi i le amiotonu. Manino lelei le vaega lea. Ia, se mea aoga tele mo i tatou i lenei aso. Le taua o le Afioga Paia i le Atua, e le gata i le faitauina, a ia tatou manatunatu loloto i ai, le taimi lava e te faia tulaga na, na ua i ai le Agaga Paia. A lea i ai le mau, le mau, le Agaga Paia e aoai ai ma faatonu ai, ia ma faapoto ai. Taimi nei, aua ne i malo le tiapolo. Tatou te iloa pe faapefea po o afea e faaaoga ai e le Agaga Paia le Afioga Paia a le Atua e aumai ai le talitonuga ma faasaoga. Tasi lena vaega lea e oti ai tatou. Le tatou le malamalamaina le faaaogaina o le Afioga Paia a le Atua e aumai ai le talitonuga ma le faasaoga ia tatou malamalama i le tatou mea lea e fai. E pei lava ona folafola mai le Atua i le tusi o Isaia 55 lona fuaiupu 11, o le upu e le toe foi fua mai ia te au. Matautia le toe foi le ua liu tino tagata le upu. O Iesu le upu. Faapena foi mea ia tatou te faia, o a upu tatou te faalele i luga o le ea, e tino. A e faalele ni upu leaga, oka, le tele o mea leaga e fua mai. A e faalele ni upu lelei, tele o mea lelei e fua mai. E taua foi ona manatunatu e iloa lelei e Satani le Tusi Paia. Ona mea aua ne i faapea tatou e le malamalama ia Satani i le Tusi Paia. Matua malamalama lava Satani i le Tusi Paia. Lea ua tatou vaai ai i le tele o le tau faasese a Satani ua fai nei. E lalafi mai i tua o le mea lea. Malamalama lelei Satani e te alu atu ma lou Tusi Paia, ae ata mai Satani ia te oe. Ae ia oe la Iesu ma le Agaga Paia ia te oe, ina uma loa lea ona ata Satani, a ua tagi Satani ia te oe. E masani ona faaaogaina e Satani le Tusi Paia e faaosooso ai tatou, na te aumaia talaaga ma mea e pepelo ai tatou. Mai la oe le matautia tele le tele o Satani e lalafi i tua o le Tusi Paia. Ioe, e le faapea e faamasino ai se isi i nei mea. Tatou talanoa faamalamalama pea. Ne i mea ane e te le iloa o Satani lea e lauga mai ia te oe. O Satani o ia o se tagata atamai, a ua ia faauiga sese mea o lo o fai mai ai le Afioga Paia a le Atua. Lea tatou vaai i le isi perofeta foi nale. Se i sau la le perofeta lena se i faalogologo tasi lena perofeta o Satani. Aisea? A lea na fai mai na te faatuina le Malo a Laauli. A faatuina lea ua ave Laauli e suesue, a falepuipui nei la Laauli le mafai ona alu i le palota leai se Malo, o le a la le tala a lea ituaiga perofeta? Mo faataitaiga mea na. O tagata ua fai latou valoaga ae ese mea ua tulai mai. Ona o le a? Ona o Satani le poto o Satani le Afioga Paia a le Atua, ua ia faaaoga ai le Afioga Paia a le Atua. Ia, o le tusi lena a Kenese lona mataupu e 3, lona fuaiupu muamua. O Satani, o ia se tagata atamai e faauiga sese o mea o lo o fai mai ai le Afioga Paia a le Atua. Peitai, ina ua faaosoosoina e Satani ia Iesu, ia tatou te iloa foi lena mea matautia. Le a lava le faaosoosoina o Satani o le tagata, lea e tele ina tatou ifi ai. Ae tatou o ia Iesu. Ina ua faaosoosoina e Satani Iesu i le toafa. Le tala lena e tusia i totonu o Luka lona mataupu e 4. Sa faaaoga sao e Iesu le Tusi Paia po o le Afioga Paia a le Atua e faatoilalo ai Satani. Pau lava lea o le mea e mafai ai ona tatou faatoilalo Satani, o le faitau a le Afioga Paia a le Atua ma ola ai, ma manatunatu loloto i ai. Lea la na faaaoga e Iesu. Faaaoga e Iesu le Afioga Paia a le Atua po o le Tusi Paia e faatoilalo ai Satani. O le Afioga a le Atua o lo o tatou puipuia ma mautinoa lea e tetee atu ai le osofaiga a Satani. Ia, tama ma tina, ia, i lou Tusi Paia e tu i ou autafa, ia, ia faakelegese le tatou ita i totonu lenei mau talatau faaleaga ma nei mau mea, ma nei mau mea faaleaga ai le Tamaitai Palemia, faaleaga ai le Afioga i le Taitai Sili, faaleaga ai ia tagata lelei o lo o taumafaia le tatou Malo, ia onosai lava le ita. E aumai pea lou Tusi Paia, faitau ma mafaufau ai, ia ona mafai loa lea ona tatou liua tagata nei, aua o tagata o tagata o le Atua, a ua ulufia e Satani. I totonu la nei i Ausetalia, ia ma Niu Sila, aemaise lava matou nei i Ausetalia, o le tele o tagata faapena, ua pule ai Satani. Ua matua pule ai Satani i luga o upega tafailagi i le sau o tagata. Faaaoga le Afioga Paia a le Atua, matua pule ai Satani. Ae na faaaoga lava e Iesu le Afioga Paia a le Atua e faatoilalo ai Satani. E faapena foi la tatou. A tatou toaga lava e faitau le Afioga Paia a le Atua ma faamatala, e faapena ona tumau le malosi ma le mana i Iesu tonu ia i tatou e ala i Lana Agaga Paia e tatou te finau atu ai i tele o mea le lelei o lo o faapena ona lafi mai tua Satani. Ia, tatou taualuga le tatou malu faaleagaga i lenei taeao, ia, na faaaoga foi e Iesu le Afioga Paia a le Atua e faatoilalo ai Satani ina ua ia faaosoosoina e Satani na ia. Faafetai tele lava tama ma tina, ia o le tatou malu faaleagaga lena i lenei taeao. Uso ma tufaafine, e fiafia tatou te fetufaai le agaga o le Atua e ala i Lana Afioga Paia. Faamanuia le Atua ia te outou a matou aiga, aemaise foi ia lenei aso, manuia lenei aso, ia na aumai se viiga o le Atua, tatou see atu lea aua foi le alii fomai, ia Doctor Leausa, po o le Afioga foi i le Professor o le Soifua Maloloina. Ou te lagona mai le taele o lou fatu Ni leo o musumusu mai ia te au Ni upu o te le malamalama ai Mauiga loloto ua faanenefu mai Valaau mai o te soso atu Ma ia ou lafa i nā mea uma Valaau mai pea o te savali A o lafo ia te. le afiafi. Ona o tuua i lalo vaa, ma upega fagota i le matafaga. Tuutuu lou loto i le loloto, Iesu e toe fai tasi au mou soo. Ou te iloa i oʻu manatunatuga, pe a e faato mai timuga, Paʻi malu mai oʻu aso uma, Faafiafia mai pe a o manua. Ma o te toe fia loa tasi lava, Ma mautinoa i oʻu mafaufauga, Ou te talitonu i uaga malu, Pe a o savali i le vao matu. Faatalofa atu i lau Afioga i le Professor o le Soifua Maloloina, lau Afioga Dr. Toleafoa Naseri po o mai. I, ia. Ia, Faamalulu atu ona le soifua ma le I, ona e faamalulu atu leaga le e ese foi ia tulaga pe a vili mai le telefoni, pe ua usese ai le ata foi lea. Ia a o lea ua manaia le tulaga lea ua i ai nei, silasila atu foi le mamalu o le atunuu i ou foliga lalei lau Afioga i le Professor o le Soifua Maloloina. Malo le soifua, matou te faatalofa atu i le agaga o Iesu i lenei taeao, malo le soifua ma le lagi mama. Ia, o lea ua ta live i le taimi nei, ia a o lea foi e fia iloa e le atunuu po o fea le mea lea e te faasalalau mai ai. Ia a o lea ua ou iloa nei, o lea e te faasalalau mai oe i le motu o Fifiaga i Tutuila, po o le sao lea lau Afioga i le Professor o le Soifua Maloloina? Ia, faatalofa atu i le paia maualuga o le tatou polokalama, lau Afioga Toleafoa. I. Le mamalu foi o tatou paaga totino o lo o taumulimuli foi ma fiafia e faalogologo mai i lenei faasalalauga mai aso taitasi. Aemaise nei o tatou tinā ma tamā matutua, ia o le atulaluga lava ia o Samoa. Ia ona mauga maualuluga seia paia ona papa tuloto e le gafataulimaina i se faamatalaga. A o le fiafiaga, ia o lea ua mafai foi ona faataunuu atu ia lenei faamoemoe o lenei vaiaso, ia i nei ua ona ou taunuu mai Tutuila, o lea ou te talatalanoa tonu o le matou fale. O la e pisi atu si o matou aiga i mea foi o faalavelave o lona aiga, ia a o au e tau faifai nai au galuega na ou sau e fai. Ia, faamoemoe foi la e toe foi atu i le Aso Sa i le tatou motu i Upolu. O le motu o le pē paoa. Ia, sili faaigoa le tatou motu o le motu o le pogisa. I. Ia. E le ua galo uma le pē o le paoa ia o lea e alu faasolo atoa i nei. O mea le fai ma timu. I. Malo. Ia, o le, e ua le auai mai foi le tamaitai o le Maota i lenei taeao, ia, o lo o i Salafai le tamaitai o le tatou Maota nei o le tatou viiga o le Atua, ia, ona o tulaga le maalofia foi. Ia, e faapena foi lau Afioga, o lea foi ua matou matauina atu, ia, o tuatuagia lava lea le maalofia. A o le mea sili, e pei e manaia atu la lou ata lea e maua mai Tutuila o i le tatou i Upolu. Ioe. E faia i. Toleafoa e, e omai loa foi tamaiti tatou mai o i nei, ia ona aulelei foi lea. Tasi e foi atu i le saunoaga a lau Afioga Professor. Le uiga o lau faamatalaga, o le kilia ia aemaise foi le faafofoga a le atunuu i le sound o lou leo. Ia le faalogologo atu foi lea i lou siufofoga. Ia pei o mea na e lua lea e mafua ai ona ou fai atu, ese foi le manaia. Lona uiga, e i ai lava le eseesega o le motu o fiafiaga ma le motu o pogisa. Aua o tatou lea ua motu o pogisa i le taimi lenei. Ia, masalo o le lelei o le latou internet, ia faaaoga foi e Ia, o lona lua, ia mataulia lea sa tele ina ta faaaogaina lau masini foi lea i le, a, le PC. Ia, lea la ua faaaoga le telefoni, ia, o le telefoni lea e faaaoga nei o le telefoni fou, o le aga le isi au telefoni ua, ana le toulu lava ua le mafai ona ki, ia ua pe loa ua flat le maa, ia, ua fiu e toe, ia ua seiloga e toe ki, ia, ua le mafai ona toe ki, ia. Lea la e le i atoa se lua vaiaso o le telefoni lea. Masalo o le isi mea lena lea e manino ai. Leai, e le aveesea ai le matou talitonuga, ia o le motu o tatou i Savaii ma Upolu, o le motu o pogisa, ia a o lea ua i i le motu o fiafiaga ma le motu o le malamalama. Ia viia le Alii, viia le Alii, o le mea sili lea e vaai atu e faafouina pea lou malosi i lea aso ma lea aso i le matou matauina mai le la vaiaso. Ia, ua le i ai foi le tamaitai o le Maota, o ia lena e vaaia itu uma nei. Ia, a o lea ua fai e Toleafoa, pe ua sese ea na fai e Toleafoa le mea. O lava tatou e malo malo lava e le i ai loa le tinā. Ia, fesetai uma mea uma aua ua masani lava tatou na o le alu lava i le faatonuga. Ae a toe faatino loa, oh, ia ua le fetaui loa ma le. Ioe. Ia, a o le mea lena, o le paleni lena o le soifuaga lea ua tatou i ai. Mo i lelei. Ia, e le afaina lea. E ui lava ua malaga ese le tamaitai o le Maota, ia, ae le faapea ua tuua i ai le mafutaga leaga e faigata le va nonofo ai ma tama ma tina e oo foi i tatou polokalame. Ia, lea ua faafofoga tatou, ia, lea ua faasalalau mai ia le polokalame a le Afioga i le Professor o le Soifua Maloloina, ia Doctor Toleafoa Naseri i Tutuila. Ia, o se fiafiaga lea o i tatou o lo o faapena ona i ai le alofa o le Atua e move atu ai tatou i o i le motu Tutuila. Ia, le agaga fiafia ma le agaga faafetai ua mafaufau lava i lenei aso. Po o le a le mea o le a faamatala i lenei aso e aumai ai le fesoasoani a lau Afioga. Ua mafaufau lava lea, amata mai ananafi e faapea, pei e manaia ona ou fesili i le Afioga i le Professor o le Soifua Maloloina i tagata ia e leaga latou taliga. Ia, e aoga foi, ma e i ai tagata ua faaletonu latou taliga i le taimi lenei, e i ai tagata ua tau faaletonu, ae i ai foi tagata e le i faaletonu, ae aoga foi nale. E mea la lea o nei lava se fautuaga o lau Afioga i le Professor o le Soifua Maloloina i tagata ia e faalogologo mai nai tama ma tina. Ou te iloa le isi toeaina ua leaga taliga ae musu ae alu e siaki, a. Ae manaia foi ia ma ni mafuaaga foi e mafua ai mo le lapataiga lau Afioga i le Fomai. Faafetai Toleafoa. O le tasi lenei vaega taua o le tagata soifua o le faalogo. Ia pei ona silafia uma e tatou uma, e lima lava ituaiga malosiaga foi ia mo five senses lea na aumai i le tagata. Ia o lana vaai, o lana faalogo, o lana feel, e feel i mea, vaai, faalogo, feel, ta te lagonaina mea, ia ma le taste, pei ona tofu ia, ia o senses na e lima, mea la na e taua ai tele le faalogo. E vaai foi e so o se tagata lava e fai mai le isi e lelei atu le tusa ia ia pe tauaso ae a lelei le faalogo e sili, ae fai mai foi e isi e le afaina a e feoloolo ia le tutuli i lo le tauaso. O a mea, ia ae ia te au ia, taufai tutusa ma e fuafua i le tagata ma ana galuega e fai. Malie Ma lava. lona siosiomaga i lona olaga a fai soo. Ia le faataitaiga la, ia pei la o tagata faigaluega ia po o tagata taaalo, a leaga le faalogo, e matua le lelei lava le communicate. Ia, o le taua foi la lea e vaai i lenei vaitaimi, ua matua o tagata e fai sign language foi lava ia. E communicate ai ma tagata ia ua leaga le faalogo. E lua ia mea tetele e mafua ai le leaga o le faalogo. Le kau o le neurosensory deafness, ua leaga nerves ia e laloga lelei ai le faalogo. I totonu o le taliga. A le isi leaga e mafua mai o le conduction. Mataulia e alu atu le sound i lou taliga, ia ona ulu lea i totonu o le canal lea. O i lea e taatia ai lea tau tatou o le kempalau. Le pei taatia i e faalava faapea. O le kama la nga e vibrate i le sound. O le outer ear la le tau o le mea lea. O le middle ear. E i la le ponaivi na e pipii lelei i tua o le ni tamai ponaivi a la e te le talitonu o le taua. O le talus, o le ponaivi lea pe tolu e pipii lelei ai. Totai. O ngā la e contacting mai a le sound agai i le nerve. Le nerve la e kokogo le inner ear, e se le outer ear, se le middle ear, e se le inner ear. E te silafia foi la Toleafoa i le taimi e tau pe faapa lou isu ae faalogo pe matalatala mai i a. O le e communicate la e la le tube e sau i luga i le middle ear e alu agai i lou isu. A, tai pei foi o le isi tube lea e oso mai lalo i mea ia o mata, tau mai luga o lou isu. Mea na vai tagi e tagi e tafe ai ma le isu. Pe ai tagi a vele, a le siga mai, o le loimata atoa na ua oso mai lou isu. A. O le mea la e pei la o le faataitaiga o le mai lea ua fulu. A. Ia. Fulu, ae tale, tafe, tafe le isu. Poloka loa le tube lena. Poloka loa le tube lena. A back pressure atoa lea ua pei ona api i lou middle ear. So le isi tagata se ua fulu au tolu fa aso o te faalogo ua tau leaga toe ma lau faalogo. Ua poloka le conduction. Ia na avatu loa lea o le fualaau na e faamatalatala ai ou sinus tau matala ai lau faalogo. Ia ma le fualaau e kava ai se infection ua oso i koga o lou. Togafitiga la na o mea na e mafua ai faamai e tupu soo. Faalogo le tele o tagata a ona oso mai ua leaga ai ma le faalogo. Ia, o isi ituaiga tutuli, ua matutua. Pa ua matutua. Soifua. Lea la e fai le hearing aid, ua leaga le fesootaiga o le, o le conduction lena, taulia tago i tua, tua atu o lou lautaliga. E i ai le mea lena e tau o le mastoid bone, pei se lump, pe patupatu na po o na ivi, a, tua tonu o lou lautaliga i itu uma e lua. O ina e alu atu i le falemai, ta alu falemai, ta anu e pei se ua mea e tuu i ai. Po o lete le loga, pe tuu i lou muaulu, pe bone. E contact ai la le sound i le, i le bone, na alu lea i totonu, e te le loga. E i ai le taofi o isi mafua mai, ua leaga le mea lea, ua le pikapina e nerves le conduction lea, e maua ai le sound. Ona tutuli ai loa lea. Tamala lena e tele ina faaaoga ia hearing aid, ae vaai le tele o mea ia lea e fai ai le faalogo, a faalogo, si tamai mea e tuu i totonu o taliga. Ae a faapea la e fuafua la po o le atu po o se neurosensory deafness, po o se bone conduction. A bone e faapipii i lou tua taliga. A, te vaai atu e le mea e faapipii i tua ia, e leai se mea e alu i totonu o le pu o le taliga. O le sound na e pick up ina ma contact e. Ma e oo foi le atamai o silafia lea ua i ai o i latou e faia le science nei, ia aemaise foi fomai ua faapitoa mo le taliga. Ua i ai lava fomai o lana matafaioi lea, o le ear, nose and throat, a, ua fesootai mea ia. O le taliga, o le isu, ia ma le faai, se i tulou le faafofogaaga a le atunuu. E i ai foi la le isi conduction deafness. E te faalogo le fai mai, e taimi e laloga, e taimi e le laloga, e se matua le laloga. A, ia na whaakura nea. Ua build up a le wax ua le sau fafo. A, le wax lea kau kākou le taituli. A. Ia ua matuai malo ha, ua malo ha pei o le maamaa vai le leo. A. Ia, ae alu atu loa lea vaai ai le fomai tonu. Mai loa lea o le vai lena le e wax softener, e faavaivai ai. Ae tuluina e taoto le fanau pei e punapuna e bubble bubble mai. Ia, vai lava lea pe lua tolu aso e alu atu loa lea i le falemai. Ia te alu atu, aua o le wax lea, a e moe pe tatala lou auvae se i tulou, e gaioi mai mai fafo. Tagata e faalogo mai fafo. Ae a lea, ia na avatu loa lea, check e loa mai. Po ua mau te, ia na faga loa lea ia le si tamai vai lava le mata o le syringe foi lele. O le manaia foi ia le faalogologo, e tu lava la le mea i i ae faga le mea. E alu atu lava lea o le vai, tau i le palau, e faga agai i le wall, tau i luga sau, tau i lalo i i, tau i lalo i le isi wall lea, tau loa lea i fafo. Sauga la lena i fafo e sau loa ma vaai e te tau atu ai matua malo lava mo mea. Ia ua toe lelei ai ma le faalogo, tele tagata se ua kelea le suiga o lau faalogo ua fulu ou taliga. O le taua la lena o le alu i le falemai. E alu e siaki. Aua e i ai mea e mafai ona fai ai le togafiti. Na uma ai lea, aua e, o le isi e faaleaga, ae alu alu, ua fai ma mea ua disable ai. Ua e mae te alu i le mea, ia aemaise mea, ia tatou la nei, pei o nai faifeau, e o i le lotu, e faamoemoe tali mai a tagata ma fesili, faafaigata, le faalogo. O le taua lena aua e aafia foi lau galuega. Ia o le isi e te i au pei e ua disable lava nofo fale i lou faalii, ua depressed ai. Frustrate. Moi lelei. A la e mafai ona togafiti. See, pe a faapea, e le faapea o mai uma ua terminal lelei. O le tele atu mai e mafai ona togafiti ma puipuia. Moi lelei. I lo o le isi la mea e mafua ai, aua e tele o tamaiti e pa le kemipalau, tafe mai loa le leaga. Mafua la le susu, mea lea le tafe o le isu. Le mai, ua nei na fulu, toe fulu, se tele o tamaiti o e tafe le isu. E te au atu tafe tafe mai ma le ma le alou taliga. Ia na mai loa lea vaai atu, ia ua se tulou ua rupture le eardrum. Ai tautilo atu le moli, ia. E le faafofoga e mea ngoi ka o le light reflex. E ki atu loa le moli i le kemipalau la e lelei. Pe pe ila mai se mea a reflex mai se moli a. Pe se vi foi a lele. Ia, ae a masae loa i ina le kemipalau, a ua rupture. E leai se vi, e leai se light reflex. Te ilo lea. E mafua la le mea lena, pei la le mea lea lea na ou mention ina le sootaga lea o le tube lea i le isu ma taliga, a. E build up, build up le pressure lena, ua tuai ona fai, ia ma tatou fosi fogiga o le isu. A. Ia rupture loa le pa loa le masae loa le kemipalau. Relieve la lena, ua tafe mai fafo. O le leaga la le mea, la prone ai loa ia le middle ear, o le saoa ia le vai, infect, saoa ia le vai, infect, saoa ia le vai, infect. O i ina foi la e auala mai ai le leaga o le faalogo i le isi taimi. Pe a leaga lau eardrum, aua e matua, pei o tagata e faigaluega i le mea e tele ai le noise pollution. E tele ai na mea e leo tele. Ua vaavaai nei i tagata ia faigaluega i le mea e ai e matua fai lava ia mea e protect ai le faalogo. Ai tagata foi faigaluega i le malae vaalele, aua e malolosi sa matua fai lava mea i taliga e pugi ai le faalogo. Ia, ia iloa Ia, ia ituaiga sound e allow. Ia fai kou communicate, a o sound maualuluga e poloka uma e le. Ia aua ne i expose ai ou taliga. Tele o tagata ia e o i totonu o le army, le Malo o Amerika, e o mai ua leaga faalogo. Ia aua o latou la o le mea o kana foi lea le, e utua le fagofagua i totonu, ia me'i mai, ia poloka kaliga e faapa. Ia a oo lava ina pisi, ia ua le toe poloka lava kaliga. O mea, ia le expose ai i taimi uma, taimi uma, ia leaga foi lea o le faalogo. O le isi mea e tupu soo iā tatou nei e le o i ni army ma ni galuega o e, o le masani, o le masani. Faamasani tatou i le mea lea o le vilivili o le taliga, vilivili, vilivili, a. Ia a le gau ai totonu le mea ua gau tonu mau ai le vavae i totonu. Ia ona e fealuai loa lea ma oe ua faapea oe la ua toe pau mai fafo ae leai, ia e te i a le faalogo ua manogi leaga mai ua ua poloka le mea, ia vaai o la e mau ai totonu le vavae. Ia e le mafai ona e toe mai fafo, o le alu lava i le falemai. Alu i le falemai e i ai le moli, tuu i totonu sei mai fafo. A o si au foi lea o taumafai e vage mai i le pine, pine faamau lavalava po o se pine foi lea lea faapatu, po o se pine sulu. E a kina i alu le mea i totonu. Ma kini poloka ai la ia, ma ko lea vaapiapi le mea lea. Vaapiapi ai e le, e le va le mau ai totonu. E le se mea le vili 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 aua e manaia le faalogologo le mageso a le vili ia pe blister ai loa i aua e o le pogaivi pa pogaivi pa e le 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 va lea pe blister ai loa le powder sau loa esi na siama oso ai loa le maisua. Na holo le le fufusi a tatala lou auvae pe tau lamu sau meaai a tau tau te wharau ua i ki ngā nō kari. A le ua oso ai le fuafua i totonu o le ogatonu vāpiapi lea. E le i taitai tele se taimi e pā ea matua tīngā ua stretch le pau. Ah, man pona i. So, ia e tupu solo foi lena mea. Ia o tutuli ai o i leaga le faalogo. Leaga le faalogo. Pe fiafia e vilivili, vilivili, vilivili. Oi fai ai la. E, ia, ua, ua, e te vaai nei toatele o tamaiti e feoai mea foi o vilikaliga, a, kulei solo e vai. E $2 e toeitiiti 50 pe 100 mea e tatau ona vili ai le kaliga. Ia ia te au ia, e aga i toeaiina i tua a tatou e i ai le vao pe se tuise le le ma se latou e faavaivai e valuvalu ai o latou kaliga. Uma lea sulu i i pe o le save ea lea le a toe vageso ia toe toe vilivili. Ae pe se fai atu lena lo le lo le vavae lea le Q-tip lea. Ia aua e faaofiofi i luga blister ai lea o le ia pe gau ai foi i totonu maua ai le vavae. Ia o mea la na e ua fai nei. Ae a mai uma ou kaliga e lua, ua aafia foi lau balance. Ma o i mea ia o ia drunk o lau sense of balance. Ua a e mo i ini, e te iloa la e te nofo sao, e te faatafa, pe, pe, e te iloa lelei lava, ona o lou sense of balance. Ah, a kasi la lea vaega o i ou eardrums ai, nerves ngā tetele ngā. Ia ma ou sinuses, ia, iloa i ou sinuses, ia, e le, e le orientation o lou ulu. O, ah, po e tatia, po e faatafa, e nofo i luga. Ah, despite le, le afa. E, e le faigofie foi ia le faalogo nei ma e le i, e le, pei o lau tala lea e fai soo pe a matalo mai se so. E, e, e le i, e le i faatauvaa le faiga e silisili ese o le tagata. Ona matua matautia. Mafaufau lenei mea faigata uma, e pei o le mea fua a. E galo ia tatou, galo ia tatou. Seiloga e iloilo lelei la e matou nei ua faamatala mai ia mea mai mo suesue. E matautia foi se le fausaga. O tagata le palegi le vaai, palegi le faalogo, alii. A o le isi mea atu, ae vaai ae apa loa i le mea lea ua e manao ai. A, e te iloa atu, ia, e te iloa alo i le itu e tatau ona e alo i ai. Vave ona translate e lou mafaufau. A, e loga mea i loa lou kaliga ua la leo tele le mea. A, le mea faapea e. Ua leo foi o mea na fai e le Atua. O le fau saunoa lau Afioga Professor. Mea na fai e le Atua lea te talanoa i ai. A o mea foi na e fai e le tagata, ia mo mea foi na le e o faapea. A. E o foi na. Ia, ma tagata. Ia. Ia, e leai se mea e 100% e fai se tagata. I. Tele lava foi o a toe faitau le tele o e tutupu le Tusi Paia o mea lava na tutupu leai e oo mai lava i lenei taimi o la foi e tutupu a. I. Lona uiga la o le isi fesili fina le o tagata la ia e leo tetele, le uiga o tagata na e leaga latou taliga. Aua o le mea lea e te vaai atu i nei e lea foi sa ou vaai foi i totonu o le fai mai le fono a le tatou Palemene, ia o tulai ai le isi faipule ma o le leo tele ia. Ia ona fai mai ai lea o le fautuaga a le Afioga i le Taitai Sili ia Dr. Tuilaepa, a, e tutu i lalo uiga le, e lona uiga e mafua ona leo tele ona leaga taliga lau Afioga i le Fomai po o le mea e pau lava. Aua tasi lena mea le. O le isi, o le isi tagata e leo laitiiti lava. E eseese lava tagata. Eseese lava. Ae pau lava o lona leo, pau lava o lona leo e leo tele. Uiga la e lelei foi ona taliga. Ia, le isi tagata e, a le isi tagata e le leo tele, aua lona leo tele ua avaavau ita. I, le eseesega lena, a. E i ai le isi tagata ia e seiloga e faaaoga lelei le mic faatoa manino le faalogo. Ia. A la e fai mai ia o la e leo tele a te tagata e tau le iloa. E eseese lava, ia. Po o le lelei foi o le faalogo. O le isi tagata la e leo laitiiti a lea ua fai atu ua e leo kele kele. A o le tagata tutuli, tagata tutuli ua leaga le faalogo. E tele lona le iloa o la e leo tele. A ata e ata leo tele, a talanoa e talanoa leo tele. La e faapea ia o la e talanoa foi a le, o la e musumusu. A la matua laloga mai e tagata la e tala atu. Lea la tau na masalosalo ai loa ia ta po i se mea o tupu i le faalogo o le tagata lea. A situation foi le faaaliga o manatu ma mea ia, ia ou te iloa ona o la foi e taumafai lena toeaina ia e tau atu. Tai pei o le faiga o le, tai pei o le faiga o lauga faa-Samoa, o le tele lava o tagata e le o laiti. Ae tu loa le toatoa pei loa la leo tele. E e, fai lele pei la e, a. Ia, e le fiafia isi aemaise ua e leo kelekele, e le fiafia, ia, tailo. Oi, ia, fai mai isi, a lelei lou leo, e, a, ia. A i ai foi tulafale alii o le matua manaia o latou leo. E tau le manaomia se microphone e faaleo tele ai. E pei e natural lava o latou leo. A. Lona uiga la e le mafai ona faauiga faapea e leaga taliga. A, lona uiga la e lelei taliga ae. E le mafai ona e le mafai ona standardize ina i se mea se tasi faapea. A. Ae aemaise o la e pei o la e fai se finauga. Ae faalogo atu talanoa fai mai, se na amata e tau le laloga leo. Ae te faalogo atu ua siisii ifo lava i luga leo, siisii ifo lava leo. O i ina la ua iloa ai, e i ai le mea lea o le a tupu. A. Ona la o lea ua faalogo, ae a faapea o se leo tele foi lava lea, lea a faapea e te masalomia se isi, o se isi o la e talanoa laua, a o lea e laloga uma atu e outou. A. Mea foi na o laua o la o la e talanoa e tautau i se mea, ia ae fai mai po ai le ia o le isi mea na o le faataga le iloa, a pei o mea a matutua foi. A feitai i isi tagata lea fai mai, o le tamaloa lea, o le leaga fai ia ia. La e faapea ia o la e musumusu. A la e manao e faalogo mai, a o le isi tagata e manao e fai ia laloga mai e le tagata lea e fai e le tala. E faapena foi se e isi. Moi. E faaaoga e pei o le Ia, o le taua o le fina le mea lea e tau fai, ia, lona uiga la, ia, e tofu lava le tagata ma lana metotia, a, e i ai le isi tagata e i ai lana metotia, a o la e lelei taliga. Aua o le mea lena la e tau tuli atu ai. Faapefea la ia tagata ia e taele sami i aso ia, le fai mai le matou vasega, a, taele sami, a, le aiga mai ua poloka latou taliga, faapefea ai ia ituaiga mea, o le mea lena ia e mafai koe tea, a, pe E mafai koe tea. E mafai koe tea. E koe sau e faalagu, e tautala, e lamu au amaka, e gaioi loa lou auvae. Ia. E ke ale makala me pei se papol foi ane la. A o tagata ia tutuli mai le o le sami, o le au tofu. Le au tofu, a. Na, ka mai e o e faiva e fai mai o le o e pulu a i tau vave po e umi o i lalo a ia ma le le taofi e pāpā ai la ke palau kalinga ke mi o i foi lunga. E pe a loloto i lalo me e o ai lunga ngā la le ke le kukuri e ia. I. E anga e wharongo. E leaga i le faalogo. Ia aua e, a ka vaai nei le tagata e leaga le faalogo, e tilotilo sao mai ai ia ita, a. Ioe. E tilotilo sao mai lava e taumafaifiga le... Ia a oo foi lana tautala mea ka ita, si tamai leo lava. Ae leaga le faalogo, lona uiga, la e ua ua appreciate lona mafaufau, e o ia leaga le faalogo, ia la ua tautala se vagana la ka fai atu i tuutuuga lou leo. A. Pi tau maofiga le a. Faafefea la, i, faafefea la tau maofiga le ua po i se isi taliga o le isi tagata, ia, a. Ae fai mai loa la ia. E mafai ona rupture ia le faiga pa ai le palau o le taliga. I pe a po e se isi. E ka miki aoga faapena, po e le faiaoga, e le o leaga le taliga. E koe ola la le timpalau la. E le koe ola pe a pasi e tausaga, pe a pasi e 18 tausaga agai luga. Mea lena e i ai le taotoga e fai e repair ai, ae depend foi pe take. Aua pei se, pei se craft, pei se skin craft le faiga o le. E i ai la taotoga e successful, e i ai taotoga ua le, Ia, o ua le lelei. O lou, o lou taliga la le agavale, a o laitiiti ia, ia, ou te ula vale lava ma ou alu, ia ua ou le usitai la, ia la e, ke le iloa la e oogo le, le toalua o lou uso matua lava, a, ia matua la aiti a o lou uso matua. Ia la e le fiafia le, i le loomatua i le mea lea o lou alu o tafao, tafao, ia sau loa ave lau lipoti i o i lona toalua po o lou uso matua, o le taa ia o le alii lea, e le sau e fai se feau i le fale. Se ua ou te i le aiga o le po i lau taliga lea na vale, a, o le nimakamakau lea, a o lou uso o se tagata. E suafa e faaigoa i le matou aiga o Kaloni, o le tagata o le matua tele o le tagata tautia lea koe ngā tino. Ai lava le po i lau taliga, lau Afioga i le Professor, faalogo atu lau taliga, ua le lagona se mea, ua i, a. Ia, ona alu lea vaai si lou tina aumai si fomai viga lea o Potoi, Toga. Toga Potoi. Ia sau loa lea o le fomai o Toga ua fai atu i lou taliga ua i. Ia sau loa lea aumai le vaaiga fai mai e toe ola ai le, a. Ia na mai loa lea tului ai. Ia le leva a faalogo atu loa ua toe nomo lou taliga. A, e taua la le vaai a le fomai pe a poti o asiasi tau lou taliga a doctor. Ia, e taua. A. Ia e le faapea, e le faapea na te palau e pa. O le mea na le pa ai. E mafai e tagata vaaiga po ae gau ai le piko i lalo mai o le, o le joint lea o le auvae. A, pe, pe te ua faaletonu ai lalo ifo o le maka. Aua po o ngā ivi e i ai ou sinus i lalo ifo. A. Mea na e te, ou te matamata atu i le, i kaloga valea a palagi e le Le po e lava ku lou gutu se i po e le isi po po o le a le malosi o lana po ia foi e po oe a ia a o le taaloga le mea o lona e uma le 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 a le aso ai pe faasefulu na po lou gutu o le tagata. Ia a faapea la e fai taitolu aso o le vaiaso, ola, matua Tusa la le O lou taliga la lea lea te talanoa atu ai, so se taimi e toe alu ai le vaalele, ia, faalogo atu lava i lou taliga lea na afaina, oka se, a, faalogo atu i totonu faiga le pi fosi taimi lea e sau ai le vaalele i lalo, a. Ia ou te tago lava poloka uma ou taliga e lua i le mea e gata ai faiga le. Ou faalogo atu foi lea tau afaina mai ma lou luma o lou isu i le mea lea e te talanoa mai ai, le sau o le pressure i totonu a. Ia o nofonofo lava lea o mafaufau, talofa e i nai tamaiti ia e tapini e le aualii matutua ia latou taliga, a, ai le po. Ia, o le faaiuga lena o lau faamatalaga, lea la na faamatala foi i le isi aso, ia o le mea lea o le avatu o le vai Samoa foi lea e tului ai ou taliga, a. Ia, o ngā la le gagata mai ai le sauaga o lou taliga. Na uma, uma E kapo lelei lava le, le i. Ia ua a rupture loa le membrane. O i e ke palaunga, e ngā ka contact inga le sound. Ae pupungi ai. Ah, pei a se kapolengi foi e va ai ia, ia lou outer ear ma lou middle ear. Ah, o lou middle ear la le i tamai po la e vila ai, te sao toi mane ia. E contact inga le sound, ave lo le nerve, kongo le inner ear, ah. A leaga a sao loa le vai kongo i ma po o se virus po o se bacteria, e infeki loa. Ia ua oki a koa e kuru o ngā kong, le ka o le middle ear. Ah. Ia, okay. Leaga e se taumafai lava e puipui. Ah, mea foi lena e popole ai, a tului la le vai Samoa e le iloa e tatou po o le a po o la ua tusa loa ua tua sao lava le siama i totonu o lou middle ear. Ia ngā Aua lea ua konga. masani ke pala. Ah. Ia, o le mea konga lava nga lea na maua ai lau taliga ae faafetai ia i le agaga o le Alii. Ua le oo ai la le mea lena ua ou nofo nei ma fika. Ia ou te vaai atu i le vai lea na tului ai ou maka, ia faapea, pei o se vai ia faa-Samoa e tau, tau kili ai ka ika. Ia ua ae mai foi nei le ata, lea ua ou toe sao mai, i ni teitei o toe faataga se taulasea e toe tului ni mea i totonu o maka ma e faia sina matautia i le tulaga lena. Ia manaia lea ua manaia lava ta faasoa i lea tulaga, ou te iloa foi lava lea ua faafofoga mai le toatele o tagata, ia o le falemai lava pe a faalogo atu lelei lou faalogo. A ua faalogo atu loa ua e matua, ia ona e alu foi lea e vaai le fomai e i ai ituaiga mea na pei ona fai mai le afioga i le professor, fesoasoani mo le faalogo. Ta see atu loa aua o lea ou te manao e toe fia saunoa i le mataupu lea, o le a ta see lau afioga i le fomai. Ia. I le isi vaega lea, faafefea la mo mea o tagata pipili, pipili. e lelei foi lea e faafofoga mai foi e lapatai. O le isi tagata na fanau mai e le pipili, ae ua vaai atu ua pipili. Aemaise lava la le mea lea faapea e pau, tau, afaina le tua, o le tua lava ae faapea e aumai foi le ata ua pipili. O le a le se faamatalaga a lau Afioga i le Professor i lea ituaiga tulaga, lapatai ai foi tatou ia faaeteete? O le tele lava o tagata ia e talatuu mai lava i latou e fanau mai ua faaletonu mai. Aua o la e i ai le mafuaaga mai le taimi na ola ai i totonu o le manava o le tina. E i ai se faaletonu na tupu ai. A o le mea lea ua matua ae toe pipili, ina o le mafuaaga. Ina ua matua leaga faia ia le tuasivi lea e i ai le nerve tele lea le spinal cord. Ua see, omia. Mea la na e taua aso o sau pau ua e tatau ona e oo i le falemai e siaki lelei fai faata ma fai au MRI. O lea ua matuai matautia faata i le taimi nei ua iloa uma atu lava mea na e tutupu. Aemaise ai le mea lea o le CT scan, ia a leai o le MRI. O le matuai iloa lelei ia o i ina la e faasausau. O le tele o tagata pe iloa ua pipili, ua matutua. Ua le o i le falemai, o atu loa mulu i tua. Aemaise le mea lea o le pau. Pau, e le pa i lalo le papatua. Ina alu lea fai mai se i faasolosolo le tina, fofo, fofo loa, eneene. Ia amata lea na iloa, a te ua oo mai foi mea ia ua tea le tiga, ua tea le fuka. Ae tu atu o leaga le tu, tau le mafai ona savali. Ua le lelei le, a, ia, faatoa oo atu i falemai. A, o ina la e tatau ona foi, ia te au pau loa, aemaise au tauga le pau. Ia tatau loa ona vaai fomai. Fai pea sau siaki. A faapea e leai se mea o faaletonu, a o la ua taatia lau baseline. Ae toe pau ai i tua atu se isi 8 tausaga, toe tu mai, o lea la ua vaai lea sa sao lelei le mea lea a o 23 tausaga. A lea ua 27 ifo lea ua, a, ua le fetaui mai. So ina la e siaki uma ai e. Ia ona fai foi lea o togafiti talafeagai a le neurosurgeon ia. A. E i ai lava foi ia le, ia fomai tipitipi o le latou galuega faapitoa lea, o le taotoina o le mafaufau ia, i nerves, a, ia faapea ia i le spine. Lona uiga e taua tele le ia mea ia e te saunoa ai, a faalogo atu loa e alu pea i ana tusi lea le fomai ia i le taimi ma mea na lipoti atu ai mo le taimi a ia aua Mo le, mo le lumanai, a. Mo le lumanai. Mo le lumanai. Aemaise mea faaleoiloga tele, a. E taua lea a te o ai, ia pe se i ua avatu lava ae tago atu le fomai lea toe siaki atu. E le tasi se fomai ua, ua e alu i ai. A o le mea lea e tasi. Mea A lea ua faasolo ina 7 tausaga. Ia pe e i ai lava la le mea matuia lea e tupu. Ia amata loa le nofo loa lea o ia lea saili uma mea ia. Sue mai ou record tuai ia na fai i taimi lea. Ah, na isi foi e, aua e talanoa lea mea. Ia, e talanoa tau ia mea, e faafefea la, o lona uiga lena le mea fou le mea na. Inga i le mea na e ola ai totonu, lea faatoa aliae i luga le, ah. Ia ona vaai loa lea po o se mea e mafai ona taoto. Mea faapena. I tele lava togafiti, I mean, e tele ia o tonu e fai, ae le tasi foi se mafaufau e faia le tonu o le mea lea. I atunuu na e i ai tatou i ina. Le uiga lena e sese pe a ou faapea atu e mafua ona o le gugu, ua malosi le gugu. Leai. E i ai lava le mea e mafua ai, a oo ina oso ma le spine i le lavea, ia aua e lavea uma ponaivi i le nunu. Ia ua le mafai ona malo ponaivi. Leaga a e pipili i le isi taimi, pipili o le leaga o ou tapuvae, e le o le pipili o lou tua. A, ua le mafai ona e tu i ou tapuvae, ona ua fulafula tiga le nunu, ua leaga le nunu. A o la e ola nerves ia. Ae a faapea e gau lou tua foi ua gau afaina ai lou spinal cord, ia ua ese la le ituaiga pipili na ua le lagona se mea i vae. Ia mea faapena. Lona uiga la. Ae leaga lea e kau uma e tatou le pipili i le gugu ma le pipili foi lava lea ua faadisable. E ese mai la ma le tagata pe a stroke a. Ese mai Ese foi le stroke ia. Ese foi a. Ia pei o le mea lea ta te fai atu ai, e i ai foi nai isi foi a uo mamae lava. Ia, o le ua ta vaai ai ua alu si au uo i le wheelchair, ia ae vaai foi ina le malosi lava i le gugu. A, na ou faapea la ia, le po o le gugu e mafua ai, ae o lea ua saunoa, e mafua mai la lou alofi vae ua le mafai ona, ia, ou te iloa lava e aoga lava aua Ia o le nunu, a, le, ua ala ona leaga ia joint o vae, kapu vae, o le nunu. Le gugu. O le gout. Ae le faapea o alofi vae ua leaga a te le Leaga o le gout o le faamai o joints. Ah, o alofi vae ia ma mea ia o le just soft tissue. A po nā ivi ia o le skeleton o le tagata e tu ai luga. Le structure lea a. A oo la ina leaga ia po ngā ivi ia ua patupatu solo ma tiga e fulafula o gatou. E matua le mawhai ona e tu i luga. Ah, e le pei la o le pipili lea ua seva lou spinal cord o o umia. E oo ai se tagoto se isi vaelele lagona le tiga ma le ma le vevela. Na le kaupe au vai ua le gaioi leai ia ma se mea. Ah, e le pei la o le nunu ua le mafai ona tu i luga i savali o le tiga. Ah, e ua le malo ia vae tauavea le mamafa o le tino. A o le mea lena lea kau neu lea ua leaga ua moku mai lau spinal cord. Ia ua le lologa se mea. O isi taimi e ke te le logona le alu o le a lau feau vai, isi taimi e oo lava i le feau mamao. Tele ai na tausi oe. Ah, o afaina o nerves ia o lou spinal cord. Ia pe ua pe afaina luga o le stroke i luga o le faiai, ia ua pe uma mai ma lalo o le spinal cord. E fesootai ae eseese auala e fesootai ai. E matautia mea e, e matautia le soifua maloloina ae, ae le tausiga. E matua tele lou afaina. Ia aoga foi ia ta talanoa i tama ia. Ia la e faalogologo mai foi ia nisi foi o tama ma tina ua lakalaka foi ia, ia ona o le mea lava lenei o le, o le le faaeteete. Ae faalogo atu loa ua e see, a, see i se mea pe ua e pau, ia, tau lava na e alu e vaai le fomai. Ia, pei o le nai tama ia tutua e lua sa ou manao ou te fesili atu ai i lau Afioga i le Professor o le Soifua Maloloina, ia aumai ai sina ou lapataiga aua faafofogaaga o tama ma tina matutua. Ia, ae lea foi ua uma foi ona ta talanoa i mea o mata ma vaaiga e mafua mai ona o le suka, mea faapena. Ia ou te iloa foi lea ua malamalama i lena mataupu. Ia, pei o nai mataupu e lua ou te vaavaai atu foi nale, ia e le i recover lava oe i lou ratu i Upolu i fina le e le e te le o recover lava i lou malaga atu i le moto pogisa, ia le moto fiafiaga. Ia, ou te talitonu, ia, o le a faamuta ai i le ta polokalame, fai se malologa a lau Afioga i le Professor i le Soifua Maloloina, leaga lea e te i Tutuila e ese foi le le ea i o i Upolu, ese foi le tatou ea i Tutuila e faale maua foi le malosi mo le aso muamua. Ia, ona fai lea o le leo o Toleafoa e fai ma fofoga taumoli foi le au faafofoga i le lenei foi taeao, aemaise foi tama ma tina, e momoli atu ai le faafetai tele lava i le taele o matou loto, faamauina lenei faafetai i luga o upega tafailagi. Viia le Atua i mea uma ua e saunoa ai, aua foi le faafofoga atu o tama ma tina matutua, ia le tu fai le gasegase o taliga, ia aemaise foi ia gasegase o le pipili. Ia, ona faapea lea o se matou leo, faamanuia le Atua i lou faanofoesea foi i Tutuila aua foi ia faalavelave le maalofia, aemaise foi le faletua ma le nofo a alo. Ia faamanuia foi le Atua i toe foi atu foi i Upolu mo le tatou avanoa, tatou toe talatala ai foi i luga o le ea i le vaiaso a sau. Ae tuu atu ai lenei avanoa i lau Afioga Professor o le Soifua Maloloina, Dr. Toleafoa Naseri, ia e faatofa mai ai le paia. Se ai se mea o pau e te fia faasoa ai, ia la e tele ai le avanoa ia ma le faaaloalo lava. Faafetai Toleafoa. Ia masalo e leai se isi mea. E fai mea faalogo foi i lau Afioga o lo o taiulu i le tatou polokalama. Ia aemaise lenei aso ua na o oe. Ia ua mamafa tu le avega ua amo toatasi e oe. Ia, i lenei aso. Mea foi la lea, ia atonu ua talafeagai foi le ia e ia mataupu mamafa e lua ua tatou talanoaina. Ia e fua foi le faafofogaaga a nai o tatou tama ma tina matutua ma i latou. Malie lava. Aua e le faapea o mea uma la alu atu loa manino i ai ma a e toe nofo foi le tagata lava ia ma toe mafaufau totoa i ai. Ia ma faasolo le mafaufauga i se mea ua faaletonu ma mea faapena. Fetuunai ai lea. Ae le agaga fiafia ma le agaga faafetai, ia foi ua tofia foi si outou aiga i le faalavelave o le susuga i le ainuu. Ia, o lo o soifua le Atua e maua pea malama. Maua foi le malosi. Ua na amia foi na o se toatasi ae faatotoe nisi tagata se toatele faataunuina ni galuega e finagalo ia i ai. Ia tatou talosia foi le malaga mai i Samoa le ainuu, ia atonu e maua foi se avanoa e feiloai ai, a leai foi, ia tatou toe feiloai ai i luga o tatou polokalama. Ia faamalo foi i lau Afioga le onosai, faapalepale. Ua le faigofie foi le tele o mea o lo o feagai ma le polokalama. Ia lea foi e ai filofilo atu ai ma le soifua maloloina ia. Ia, atonu e aoga foi i so o se mea. A o le mea ia maualuga ai ma maua ai se viiga o le Atua. Ae faafetai tele. E ui ina tele tuatuagia, a o lo o taumafai lava e faaoo le polokalama. Malie lava, faafetai lava. Taunuu. Ia e le mama foi, e faapea foi se lagona e le mama foi e naunau mai fia faafofoga mai. Ia e tou te le o tali atu. Le taua lena po o fea e taumafai e sue se auala e faataunuu ai le polokalama. Malie lava. Aua le faafofoga mai, aemaise lava e tatou tinā ma tamā matutua, o i latou o le fiafia tele polokalama. Ia, e faamalulu atu foi. Ua ia. Afai foi ua faaletonu lenei polokalama ua le atoatoa le lelei e tatau ona i ai, ia, ona ua pau lava o le Tasi ia e malosi foi lenei atu aso. le saunoaga lau A Afioga le i le naunau foi e Professor faataunuu le Soifua tatou Maloloina. polokalama. A le agaga maualuga, ia faatino lava i se lelei ma se atoatoa ua foai mai e le Atua e faatino ai ia lenei polokalama. Ia ma faaaoga atu ai tatou. Malie lava. Fai ia vaega e finagalo i ai le Atua. Ia, manuia le faafofoga mai a nai o tatou tinā ma tamā matutua ma tatou paaga o le tatou polokalama. A i ai foi se upu ua sala, se fati foi ua le tautamalii, ia pei lava ona matou talanoa atu, e matua atu lava ia te outou. Malie lava. A le avea foi i uta se vaivai o le auauna. Ae a outou ia toe faafoi mai foi ia te au se sese ma se faaletonu ma te nofonofo. Ia aoga foi le iloa o le faaletonu e toe matimati aua le isi taimi. Malie lava. I. Ia, Malo ae ia lava. manuia tele toega o lenei aso. Manuia foi le tou i ai i lena atunuu ma lena konitineta ua outou i ai. I. Ia amuia outou o lena e malamalama faasoloatoa outou. Ia, e faapena le Ia, ona saunoaga pau lau lava o Afioga i mea le ua oo Professor. i ai. Ou te iloa foi, ia e taua foi lea vaega o le soifuaga ua e toe faamasani i ai. I. Ia, toe Le, ua, faamasani i ai. o le, ua leva ona Le ou iloa pe masani i lea tatou, tulaga lau Afioga i le alii fomai. ia, Ioe, pau lava le le iloa pe tatou atu i luga, I. ia e faapea foi mea. Se o se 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 le se se vaega o le pagika la i luga o pogisa faasoloatoa. I. Faapea se ua laki o le pogisa faasoloatoa o le mea lea na ou tau ai. Ah. I. Pau lava le mea ia ona ona o lea ua faataoto le nofo ituaiga 12 a Isaraelu, ia o le mea e tatau ona fai. E tatau lava ona faa Lau lau Afioga i le alii fomai, ou te iloa o le a ta faamavae avatu lau tigaina i lenei aso. Ae faafetai tele. Ia alofa tele atu lava Ia, le talosia le faletua. faigamalaga a le Ia, faletua, faapena Tolepo. foi lau Afioga i le Ia, Professor. Ia, soifua ia. ia, faasoifua ia. Ia, faia soifua. Faasoifua. Ia, lea ua outou faafofoga mai i le saunoaga a le Afioga i le Professor o le Soifua Maloloina, ia le Alii Fomai ia Doctor Toleafoa Naseri, Atake Naseri ai, ia tatou fiafia ma tatou faafetai i le Atua. Ia uma mai foi si nei manu ua ulu, tatou aeae ai sinei manu ua ulu, le a foi se tulaga o le faasoa a le Afioga i le Alii Fomai, ia i tatou taliga, ia aemaise foi ia tatou ia i faaletonu o tatou aao, ia te i lava lea ua pipili le isi tagata, ia ona o le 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 matauina o taimi e sausaunoa ai le Afioga i le Alii Fomai. Ia aoga tele ia te au lava ia i le tulaga o ta vaai nei, ia ua faasolosolo ina matutua le toatele o i tatou, ma se vaeane lava tama ma tina matutua ua siliga tai 70 le 80 ia tausaga, na ma o ma le Afioga i le ia Tuala Tamalagi Toalima, ma o ma te tolegi. Ia uma loa le isi taeao na, ia sau loa lea o le lana afioga ia faatalitali mai ma vili mai ia te au po ua fai atu, i lea ua ou ma o loa lea ma ma kolegi. Ma o la ma kolegi ma le toeaina, ua matua la ia le ia tausaga, a o au lea faatoa 60. Ia a o finale o le afioga i ia Tuala Tamalagi Toalima, se mea o le 73, 74, se mea faapena. Lena la pe a ma le 10 ma ona tupu tausaga ma te va ai ma le... Ia, ae vaai nei ai, toeitiiti lava pe ma te tutusa. Pei ia ma te tau fai 60 ma lava i lona faitino e umi ia te au. O le mea la e ofo ai, lelei vaga alu le ma savaliga e 10 ia kilomita na ma savali ai, titi lava 10, a, faalua na ma o, faatolu. O le mea e ofo ai le loto, o faalogo la ou oki, ae vaai atu lava i le savali a le afioga ia Tuala Tamalagi Toalima, e alualu lava le tamaloa ia, pei ia faapea sole. Vaai la i mea ia lea e le o loa e tatou. Nei omai tagata matutua lelei le savali malosi. Ia, ua taumafai lava e gagā lau sela. E gagā lau sela aua ne i iloa mai atu le tama a le lagi o le au oki lau sela foi lale. Ae la e topetope foi le savali e le faapea e savalivali ia. Ia, taumafai lava lea aua ne i faamatala ni faamatalaga foi nei, ne i iloa mai e lau uo o foi o au lea e sela. Ia alu lava ia mai, ua mai oe, fai atu, la e okay ia, ia ma alu lava ia lea. Ia pei la o i lea aumai e le afioga i le alii fomai, tatou ia, aua e te vaai maualalo i tama matua ia ua tai 70, lona uiga a lave le po a tagata lea ia tatou ia e laiti, ia e paaki ifo lalo i le malolosi. Ona o le a? O le toaga ia o lenei tama e sina le tausi le soifua maloloina. Ia na ma mai loa faatau e, ia, faatau se ka, ia o le mea lea ou te gaugau ai, faatau mai mo le meat pie foi lea ma se fagu mai gusumalie foi lea. Ia ae ese lava mea e alu ia tua le tamaliiaga faatau, faatau mai lana apu, ia ma lana fasi, ma lana fai, fai pula. O faapea, sole, leitioa a malosi ia lau, lau uo, e matua tausi lelei lona soifua maloloina. Ia, pei la o le tulaga lena lea e lapatai atu i ai, ae faalogo atu ua oo tausaga na, ia ona iloa loa lea lea, toaga e savali, a maua lava le avanoa, ia, fai le loomatua e te lua o, ona alu atu lea o le loomatua, ia nofonofo ma fai ana tamai exercise na i se, se paka foi lele, ia alu oe e savali. O le aoga, ia e toe faaopoopo ai lou malosi mai le Atua, ia fesoasoani e mafuta ai ma le Ekalesia, aemaise foi ia le fanau, ia ma aiga. Pei la o le tulaga na i ai, lea foi ua ta vaai foi lele i tamaitai o le Maota ia Ainuu, i toaga Ainuu e vili lana uila i taeao uma, taeao uma ae le i faia le tatou polokalame, e muamua alu e vili le uila. Ia ua ta vaai atu nei ia Ainuu, ia ua matua malosi Ainuu. O au la, ia o le leai o se taimi e fai ai se faamalositino, e uma le tatou polokalame, ia ona ou alu loa lea o faigaluega se i taugage i le afa le 9, ona ou toe sau foi lea e toe fai le isi tatou polokalame. Lona uiga, e tatau lava ona i ai se aso e faapitoa, ou te alu ai foi au i kolegi, te i ua ou pipili pei o le mea lea na talanoa ai nei, ia pe te i foi ua faaletonu le soifua maloloina. Ae le afaina, afai e aumai e le Agaga o le Atua ia oe le malosi, ia pei o le tulaga lena. A o lea ua uma le tatou polokalame, ua mafaufau lava i le aso ananafi ma le tatou faasoa tama ma tina. Ua mafaufau lava i mea uma na faamatalaina e tau faamatala atu i ai le tele o mea ia sa tatou finau ai, ua uma atu la lena vaega. A lea la la tatou agai atu i le faatupuina o le agaga ia i tatou i le tatou fesoasoani lea po o le agai i luma o le tatou tapuaiga o lo o faia nei. I le mea lea ua ou iloa nei i ina ua aumai le lipoti mai Samoa le Afioga i le Tamaitai o le Maota, na ou fesili ai po o le a sana vaai i Samoa. Fai mai le tali a le Tamaitai o le Maota ia te au, Toleafoa, e ese le manaia o Samoa. E le talatalanoa lava ni tagata i nei mea e tupu ia tatou i Ausetalia ma Finale ma Niu Sila. E ese le manaia ia po o fea, e le talanoa lava latou ia i talatalanoa i le mea lea e vevesi ai tatou. Ou fai atu, e a ea? E leai lava ni mea finale e talatalanoa lava latou ia i le tulaga o lo o i ai le taugata foi o le tulaga o i ai soifuaga, ia aemaise foi lava mea ia, ae le talanoa latou i ia lapisi e faaleaga e pai ma pai ma pai ma lafai. Ia, o faapea loa ia lea, ia o le mea sili lava, ua oo le tatou sui ma molimauina, o le i lava ia tatou nei i fafo ma Samoa, i lea e tafu ai le afi. O i lea e latu ai le faamai ma le taufaaleaga. Ia lea lava ua tatou vaavaai ai nei, o le a se latou mea e fai? Ia, faafetai lava i le Atua. E faafetai i le Atua mo tausaga e fa sa tatou galulue mai ai, o i nei lea e tafu atu ai le tiapolo le afi e susugu ai ia le manaia o si o tatou atunuu. Ia lea la ua maua mai le molimau, e leai lava ni mea, lona uiga, o i lea e sau ai le vaega lea o le FAST, e momoli mai le latou taufaasese ma le latou faaleaga, aua e le sao i Samoa. E le sao i Samoa le latou mea lea e fai. Pei la o nai a tatou tagata i inei e le o malamalama i le mea lea e tupu, o i la lea e sasao ai. O le ala foi lea tatou te galulue ai, e faufautua pea ma talatalanoa pea ma finau pea i tagata nei, e lua side e te tilotilo ai. E le mafai ona e iloa le mea lea, leaga e te le o nofo i Samoa. Lea la ua molimau mai le tatou sui o le tamaitai o le Maota, e fai lava sina eseesega o le mea lea e tupu ia tatou i fafo ma le mea lea e tupu i Samoa. Lea foi na molimau ai le afioga ia le afioga ia Moseniolo, e tou te le iloaina mea na, leaga tou te le o i Samoa, tou te vaavaai ai i le pe faafia o le tatou power. Ia, a o lea e tuuai atu i le afioga i le Minisita ia Olo, ia ese foi tali a le afioga i le Minisita ia, ia pei e le tali mai foi lale se tali e faamalie ai le loto o le atunuu. Ia e tali mai se tali foi lale pei e pei ia ita ia pei e faale ago mai tele i le a la e iloa e le Minisita, lea na te iloaina le mafatiaga lea e mafatia ai le atunuu i le pe o le power. Ia lea lava faapea ita ia, ai se mea foi lale, ia la ua vaai atu nei, la ua sao lava le saunoaga a le afioga i le Taitai Sili na fai mai i le amataga. Lea ou te manatuaina lava le taimi na ma faatalatalanoa ai ma le afioga i le Taitai Sili o Doctor Tuilaepa, na faapea ai lana saunoaga, ia, e avatu foi i ai, a faapea foi i ai, ia, tuu le isi vaiaso e ola faaola ai Savaii i le isi vaiaso. Maea lea, ia, tape lea o Savaii ae ola Upolu i le isi vaiaso. Ia, ua leva ona fai le tala lena a le toeaina foi lele, pei foi lele lapatai atu ai le mea lea o le a tupu, ia lea la ua tupu mai. Ua le gata la le pe faalausoso, ae pei a pe Upolu, pe faatasi ma Savaii. Pei la o le mea lena lea ua tupu nei, le taua lena o le tatou faamanatu ma le tatou polokalame e moomia ai le tatou tatalo i le Atua e foai mai ni taitai lelei. Aua a lelei tatou taitai, lelei foi le tatou atunuu. Ia a faaletonu tatou taitai, faaletonu foi le tatou atunuu. Ia lea la ua tatou vaai i le ata ua tatia mai, 4 tausaga o tauave mai e Fiame ma Laauli ma latou ia e tau o le fasa, aua na omai latou i totonu, na omai i totonu o le auala faasolitulafono, faasoli faavae. O lea la uma le latou taimi e toe o ese lava i le auala lava lea e tasi, o le solitulafono ma le soli faavae. Lea la ua tatou vaavaai, o le mea sili lava ona faafetai, lea ua toe gagana mai lava latou i le soliga o le faavae. A o aso ia, a tatou fai atu o lea e soli le faavae, soli le tulafono, soli, ae feosoi mai ma faaleaga tatou ma fai mai o tatou e piopio ma a ma a. Ia la ua oo mai le taimi lenei, ia lea ua toe soli ai latou le faavae, ma toe soli ma Tulafono, ma toe gagana mai latou, ma toe ta'u mai e latou, o latou la e soli faavae, soli Tulafono. Le matautia lena ma le taua lena o le tatou faasoa e faamalamalama ai tatou. O lea ua tautino e Laauli i luga o upega tafailagi, so o se mea e oo atu i ai, so o se taimi e te moe moe e ala mai e matamata atu e faalogologo atu, ua tautino e Laauli o Fiame ma le vaega lea e i ai e soli faavae, soli Tulafono. Lona uiga, ua tautino e Laauli o latou uma lava ma Fiame ma Mulipola ma latou uma ai i totonu o le Pati lea o le FASA, e soli faavae, soli Tulafono. Ia o le ai taua lena tama ma tina i le tatou taumafaiga mai le 4 tausaga. O lea la na mafua ona toe faamatalaina mea nei e momoli ai le tatou faafetai i le Atua, lea ua faaalia ma tali mai le Atua i le tele o taimi sa avatu ai le tuualalo i le faigamalo lea, o latou e soli faavae, soli Tulafono. Ua le gata la i le soli faavae, soli Tulafono ma toe lalau i le isi i le isi, ia lea foi la ua saunoa le Tamaitai Palemia, e soli faavae uma lava mea ia e fai, e soli Tulafono. Lea foi la ua tulai ai foi le susuga ia Olo ma faapea atu i le Fofoga Fetalai, ua tatau ona e faamavae, ua e le follow foi, ua e le mulimuli foi i ou tautinoga o le faamaoni. Ia, o mea uma nei, o ai ua taua? Ua taua e latou latou, ae o tatou lea e maimoa ma matamata. Ia, o le tala fiafia lena i le tatou finauga. Lea la ua see atu tatou i le isi vaega, o le faiga filifiliga, o le filifiliina o tatou taitai, po o le filifiliina o le Vaega Faaupufai. E leai se Vaega Faaupufai ua tatou vaai atu i le taimi lenei ua tulai mai nai pei o le HRPP. Na o le HRPP lava le Vaega Faaupufai o lea ua i ai galuega, ua i ai faamaoniga o mea uma na latou fai, ua latou aumaia le manuia ia Samoa, le latou taitaiga o Samoa, le lelei o Samoa mo le agai i luma, lea la tatou te vaavaai, na o le HRPP lea e i ai. O se isi Vaega Faaupufai lea sa tatou iloa lelei lava, ua leva ona i ai le SNDP, le vaega lea Tupua sosoo mai ai lea toe sui mai le suafa lena i lalo o le Tautua. Lea la e i ai nei le afioga i le Professor Doctor Afualo, ae fai ai e le FASA le mea valea, lea la ua o atu isi sui o le Tautua o i, ia lea tatou te vaai ai nei i totonu o le Vaega Fiame, o sui uma lava o le Tautua la e i ai, leaga e a? O vaega ia ua masani i le faiga o le tatou Malo. A o isi la vaega ia o le au FASA 20 lea, ia la ua tatou vaai i ai, seasea tatala se tofa o se isi o i ai. Aisea? Leaga na le tatala se tofa, aua e tatala loa le tofa, e iloa loa e le atunuu le maualuga la e i ai ma le maualalo la e i ai. O le taimi la lenei, na omai ai totonu e leai se tatala, e toe o ese ai le se tatala. E loka e le Atua. Aisea? Leaga la e silafia e le Atua, e leai ni tagata e tatau ona saofaga mai, ae na saofaga mai ona o le malosi o le pepelo. Ia lea la ua aumai mai le pepelo, lea la ua aumai nei safa ai le atunuu ona o folafolaga ma pepelo. Tatou galuega lea la fai nei, tatou mataitu, po o a latou mea ia latou, le isi tsunami pepelo le a sau. Ua faafaigata nei mea uma ona o lea ua molia Laauli. Ia, o lea la ta fai atu i perofeta la ia na latou valoia le isi faigamalo faatumauina, ia omai loa i taimi mai loa e perofeta mai ia matou i le taimi lenei, ua matou fia faalogo atu lava i ni tou perofeta. Ia, a o lea ua ta vaai atu i inei, i le perofeta lea na faia le tala lena, ia lea ua nofonofo nei ma tilotilo mai i le mea ua tupu. O le mea la lea, tatou mataala, mea uma lava e tatou te faia, o le tala fiafia lena. O le isi mataupu na ou fia talanoa i ai, o le mataupu lea i le faaleagaaga o le tatou Taitai, le Afioga i le Tamaitai Palemia ia Fiame, i tulaga o lona tamaliiaga, ia aemaise le tulaga e oo lava ua tau ia le Tamaitai Palemia e nei tagata, ua oo ai i lona tupuaga ua tau e le e ofo, e le tau ia ai ma ai ma ai. Ae ua uma foi ona tatou talanoa, o tatou uma lava, tatou uma lava na fai e le Atua, e tutusa uma ai tatou, e tupuaga a tatou mai ia Atamu ma Eva. Ia la faalogo fai mai e le tau. Lona uiga pe foliga mai e le tau sia vaega ia ia Atamu ma Eva. Leai, o tatou uma e tasi. O le isi mea e faamamafa i le tiapolo, fai mai o latou o le aiga. Mafua mai faaupuga na, le saunoaga lea na saunoa ai le Afioga i le Tuiatua, o latou o le aiga. Tasi ia faaupuga pei ua sese ai le mataupu. Leai, e aiga uma lava tatou. Pau lava le mea e eseese ai, o outou o le FAST, ia o le tou aiga o le FAST, o matou o le aiga Samoa atoa. Lona uiga la, e manatu faapito lava outou ia na o le FAST, lea ua tatou vaai nei, ana le faia e Fiame le mea lea ma faasao le mea lea ia Laauli, faapenei ua matua sili atu ona leaga la oo ai tatou. Ae faafetai tele i le Tamaitai Palemia. O le mataupu la lea, ia tatou tatalo i le Atua ia alofagia se auala e mafai ai ona avatu nei tagata i Samoa, e avatu se i faatalatalanoa po o le a mea ua latou faaleaga ai faapea le Tamaitai Palemia, ia ma lalau le Tamaitai Palemia, ia ae le i ai se mea o faapea o lea na tatou vaai uma ia Fiame i le fono, tatou vaai uma ia Fiame, mea uma lava i inei. A o lea ua tau mai e tagata nei ni mea matautia ua ona faaleaga ai le tatou Palemia i atunuu i fafo, o latou faasalalauga, mea uma lava. Ia, o le isi polokalame lenei i Ausetalia nei, o lana mea lena e fai. O le uma le faaleaga o lea, faaleaga o lea, faaleaga lea, faaleaga lea. Ia, ou te mafaufau lava, se i maea lelei le tulaga lea i le susuga i le ma faamasinoga ma le susuga ia Laauli. Ia, o lea e faasolosolo atu lava mea nei, ona o le a? Ou te fia alu foi au ia e puipui lelei ia le tatou Tamaitai Palemia. E tatou te finau ma avatu faitioga a le Tamaitai Palemia i mea na tutupu. Lea la ua tali mai le Tamaitai Palemia i mea na tatou finau ai, ae osofai ai loa le vaega lea. Mafua ona latou osofai le Tamaitai Palemia ma faaleaga le Tamaitai Palemia ona o le latou le fiafia ona ua tali mai le Tamaitai Palemia i le tatou uunai atu ma le tatou faitio atu ma le tatou avatu le finagalo tuualalo. Lea la ua tulai mai nei Samoa le mataupu, lea la ua sao le mea na tatou finau ai. Lea la ua tali le Tamaitai Palemia e alu Laauli e fai ana ana fina le lana moliaga lea omai i leoleo. Lea foi ua faasao mai le Tamaitai Palemia ia le faamatalaga a Tamaitai ia Mulipola Anarosa, e le o ia o se leoleo, o leoleo e fai le mataupu lena. Ia a o lea pei ua avea le tusi lea ia e faaleaga ai. E i ai la ma le isi tusi lea ua sau e uiga i le tina lea na nonofo ma faasioti le isi tina, lea la lea ua oo ai le tatou faasologa, ia e le faapea tatou te tuulafoai i le tatou Tamaitai Palemia. E tatau ona tatou fesoasoani ia, ia, ia mafai ai ona, ona avatu tagata nei e faatalatalanoa po o le a le mea ua latou faia ai lea tulaga i le Tamaitai Palemia, ia aemaise foi le tulaga lea. Atonu o la e i ai manatu o tagata nei, faapea ia latou ia ua latou malamalama i le Tulafono ma le, e galo ia te i latou, o la e silasila le Atua. O le Atua na te faia le auala. Le a le auala lo faia e le Atua? A le tatalo lea na tou faia, le tatalo lea na fai e outou tama ma tina, a lea ua tali le Tamaitai Palemia. O le tali lena na mai e le Atua. Tali le Tamaitai Palemia, lea ua vaai atu nei ua malepe le vaega lea. O ai na iluilu o le a malepe faapea? Malepe lava ia i latou ua faatauasoina e le Atua tagata nei, ua faapogisa e le Atua, ae aumai i fafo le auala. Lea ua tatou vaavaai ai nei i gaioiga uma nei fai, e i ai lava ona mea uma lava e tutupu. Ua faamatamata tatou i le faaletonu o se atunuu, aemaise le tatou atunuu o Samoa, pe a faaletonu ona taitai. Ia ua oo le tatou power, ia o Olo, o le isi lea taitai sa matua malosi i lona manaia o lona itu agai sa i ai. Lea la ua papai mai loa Olo i totonu, ia lea lea ua faitio le atunuu, pei e tuulafoai mai foi na lea ona saunoaga i le atunuu. Ia talofa foi e ta te le tia foi i tagata, leaga ua leaga mai le tama lea, ua leaga ana pusa aisa. E ona o le a? O le pe soo o le power, pe le vai. Ia a le vaai atu i le Minisita lea, ia o lea e molimau lava tagata ua tele ana mea e maua, e oo lava i le latou lava vaega ua fai mai ai faamatalaga na i le Minisita lea. Ia lea la ou te talitonu au ia, e aoga faitioga. Lea la ua tatou iloa nei le mea lea ua tupu, ua uma le faitioga, a o lea ua sau le taufaaleaga a tagata nei. O le isi polokalame lea i inei, e oo atu ai le malosiaga a tatou, e faamoemoe lava foi i le agaga o le Alii. Ou te le tautala atu ae oo atu lava se i faasolosolo lelei le tatou mataupu. O lea ua tatou agai atu i le mataupu lea le susuga ia Laauli, ia lea lea e taumafai lava ia uma loa faamaea lelei, ua agai atu loa i le au vaega ia i tua o mea nei. O le auala o mea nei, e faalagolago lava i le musumusuga o le Agaga o le Atua, po o le a le mea e oo i ai le tatou taumafaiga. E tatou te le o malolo, o lea foi ua malaga le tamaitai o le Maota ia Ainuu, ia faafetai mo tatalo mo tapuaiga. Faafetai tele lava i le tatou mafutaga, ia aemaise lava tama ma tina matutua. Ia o le taeao nei na oo mai ai le $200 o tusi e lua mai ia Onosai Tui Faanatu, lea ua faamau i lalo, ia faapea foi le afioga ia Mataia Tiosa Niumata, ia ua aumai foi le $300, lona uiga e tolu ana tusi. Ia faapea foi le afioga ia Tuaupepe Setema ma le faletua ia Koleti, na maua mai le 500 i le aso ananafi o latou tusi e lima. Ia faapea foi le lomiga na maua mai foi mai Amerika, na maua mai foi le $1,500, $500 e ave i Ainuu aua foi le fesoasoani i lona faamoemoe, ia ae $1,000 e 10 ona tusi, lona uiga ua 20 tusi a lenei uso mai o i Amerika, e mamao lava le mea e i ai si nei tamalii. Ia ae faamanuia lava le Atua i mea uma na outou faia. Ia o nei seleni tetele tou te aumaia, seleni e ave sao lava, ia aua lava le fesoasoani i le tatou Vaega Faaupufai le HRPP, ia aemaise foi le Taitai ma le Sui Taitai ia Lauofo, ia ma le Failautusi ma le Tamaitai o le teuoloa le tatou Pati, ia le Afioga ia po o le Fetalaiga ia Aliimalemanu Alofa, ia o nei seleni e ave e fesoasoani e totogi ai ia loia i mataupu lava nei. Masalo e tulai mai loa ia tatou i le tofi, ia o le a mamaha foi le tatou avega. O se mea fou lea i le talafaasolopito o le atunuu, ua saili faapea Malo. Ia lea ua saili le Malo, ua saili mai ia i tatou. Lona uiga, ua le toe fai ni taua i la aso, a o le taua le maua le manuia lea ua tatou finau ai nei. Ia lea ua tatou vaavaai ma tatou faalogologo mausali ma lelei le faamalamalamaina le Afioga i le Taitai Sili, aemaise foi le hero ia Lealailepule, lea la ua tatou mau tufaaga ai i le malosi e finau ai. O uso ma tufaafine uma lava le tatou HRPP, ia susuga ia Iosia ma Jenny, ia ma latou uma lava, e ese le fiafia e finau. Ia, le Atua e taui uma mea uma. Tatou te finau ma le faamaoni. Tatou foi e le lalafi i tua i ni mea, tatou te omai sao ai i luma e avatu le tuualalo, tatou finau. Aua e i ai le taimi e uma ai nei faamoemoe, e molimau uma lava le taimi na e tulai mai po o fea le itu na i ai. Le taimi nei la, ua alu fua i lalo le tatou fasa, ua alu foi i lalo. Toe lava o nai tagata ia i fafo, ia ai o tagata o latou aiga, tulou lava. Ia, ae taofi foi ita ia, ua o ata foi aiga, o lea e tutu mai i Fiame ma le latou pito, o lea foi e tutu mai ai ata aiga. Ae le faapea ua ta finau faapea ou te alu ona o lau aiga. E oo lava i fina le ia le tamaitai faipule ia ia Analosa Finale. Ia, ananafi na au, ia, mai mai ke o te alofa au ia aunty. Ia, au fai atu, ia, that's your thinking, a o au ia, fai le mea sao. Lona uiga la, pe aiga, pe uso, pe tuafafine, pe a, ae faalogo atu lava oe e faaletonu e le o sao, ia, o lou lea ai, e sili atu lou manumalo i le ola e faavavau, o lou tautala i le mea sao ma le mea amiotonu. A faapea la o le tulaga lea na alu ai ia, ia le, ia fina le pisinisi ia na sau mai o i Hong Kong, lea na alu ai, a faapea o se tulaga lea e i ai le tamaitai ia Mulipola, ia, ia te au ia, e le taitai faataga e tatou ituaiga mea faapena. Lona uiga la, o ituaiga taitaiga ia o le a agai i ai Samoa mo le lumanai. Le mea lea ua molia ai nei Laauli i lona mo mea o tala faufau ma tulaga faapena, ia la avatu nei i le Faamasinoga, ona o le a? Mo mea o faufauga ma le taufaaleaga. Afai la o le ituaiga taitai ia o le a feagai ma tatou ma le lumanai, ia o le a la le mea a tatou o le a maua? Lona uiga, o tatou lea ua i lalo i i, lona uiga e le lumanai ae toe tutu mai le vaega lea, ua pau tele i lalo tatou ma tatou iu atu lava i le faaletonu e gata ai le faaletonu. Mea la nei, po se lapatai tatou uma lava, tatou mafaufau faapea. Ae alofa ia Samoa, fai le mea sao. Outou uma ia e le malamalama, ia, taumafai ia malamalama. Ioe, taumafai e fai mai ni tou video e tau mai ai le manuia o Samoa i le Vaega Faaupufai lea tou te o tou tapuai ai. Ia, ae pule lava outou. Ae vaai outou, e malosi lava le mea moni. Lea la tatou agai i le faiga palota. O lea ua faamauina mea i luga o upega tafailagi. Ia, te ofo au ia oe pe alu te sivasiva mai luga o na mea, ae emo ifo le ata. Ua iloa atu i, e oo i le lumanai, e toe ta mai tagata video ia, sole. Mai le mea lea e i ai lou tina, mai le mea lea sa i ai lou tama. Alu i mea kamata i ai. Mea na e tau mai ai le tou vaivai leaga e vaivai foi tou matua na le, tou vaai i le toeaina na le. O tala na e fai i le lumanai. O le a mai loa isi tupulaga toe aumai uma lava mea nei. Se vaai i le mea lea, se vaai e tau to pepelo i luga o le Tusi Paia. E o aso mai aso, e au mai nei, tuu le lima i luga o le Tusi Paia, tau to pepelo. Ia, sole, o la e faamaonia i totonu o le Palemene. O mea la ia, ia tatou faaeteete ai, ia tatou agai i luma. O ia foi mea lea e o ai tagata tatipi ata ma aumai aveese isi faaupuga ae pe tuu isi faaupuga, e leai lava se mea e popole ai i totonu o le polokalame a le Maota o Samoa, o lo o mau uma mea uma. E mau atoa mai lava le 4 i le 5 tausaga talu ai, mau uma lava faamaumauga. I le taimi lava e ave ai i luma o le faamasinoga tagata nei, e aumai uma lava faamaumauga a tatou o le video lea. Ia, mea la lena a fai atu mai le faamasinoga ae sosola, e mumusu. Lea lava tatou vaavaai i le mataupu lea na tupu ia Laauli. Ia ua fiu e faatali le auvaega lea, ae vaai outou, aua tou te popole. E oo atu lava ia te outou le faasologa a le taimi nei, faifaimalie lava le alu o le tatou mataupu. Ia pei o le tulaga lena ua toe faasoa atu ai i luga o le polokalame le Afioga i le Professor Doctor Pinale Leausa Naseri, ia e faapena ona faaopoopo atu ai. Ia e le uma i i faamalamalamaga, ia le Aso Toonai, ia ave foi tatou mataupu ogaoga i le Professor ia Doctor Afualo i le Aso Sa, ia aumai foi tatou mataupu fou mai le Afioga i le Taitai Sili, aemaise le Failautusi o le tatou Vaega Faaupufai. Tama ma tina, toa pea le tai, ia lava le onosai. O tatou tusi la ia, lea ua maua ai i le afe, $2,000 i lenei vaiaso mai tatou tusi lea, lea ua aumai nei pepa a tatou. Ia, e le i maua se taimi e nofo ai Toleafoa e tusi i lalo ia mo tatou numera pei ona masani ai nuu. Ia, ou te iloa lea la, leai se tatou polokalame taeao, ia o le a ou saofai lelei ai loa pe a ou manava taeao e fai tatou mea ia ma lau atu loa i le Aso Toonai. Ia, le Aso Sa le iloa pe o le Aso Sa, ia ua atoa le isi tatou vaalele, ona lele foi lea o lena vaa, aua e 10 lelei tatou vaalele ia ua fuafua e lele i Samoa i Petesa, ia, aua lava ia le fesoasoani foi i le tatou Vaega Faaupufai. A tatou vaai i mea ia e fai e le FASA i le taimi lenei, ia, sailiga seleni i luga o le isi sailiga seleni. Ia, a o lea tatou te vaavaai atu, talofa e i nai tagata, le faavaleaina e nei tagata o tagata o le atunuu. Ia na ona talofa atu lava i ai. Ia, a o le fiafia foi o tagata o le tatou atunuu, e pei e o e fiafia e sisiva mai luma, ia ae galo ia te i latou, ia, e i ai patatua. A uma nei le faiga palota lea, ia ona toe ti mai lea o lea o video ia mai sole. E ofo la au i lou matua sole. Ua matua tele lau tina ae le fautua ai outou o la e sese lana mea la e fai. Tapuai pe o matua o le Maota o Samoa viiga o le Atua pe o matua foi o le HRPP e tapuai lemu, e tapuai lemu a latou, tatalo, ia uma foi vili mai tau mai se faamanuiaga. Tapuaiga na o lo o i ai le tapuaiga a le HRPP i le taimi lenei. E tapuai ma le faaeteete, ona o le a? E le fia faalialia ae latou te faaaogaina le mana o Iesu. Le mana la lea, lea e o ai tatou. A o le tapuaiga lea e te vaai ai i tagata e le i i le fasa, e nai isi tina ia te vaai atu, e tina, talofa e nei tina, e le faapea e fai atu se faamatalaga, e pule lava a latou, ae vaai outou, e oo i le tausaga lea, ona mai loa lea o le tapuaiga tagata nei a le HRPP, faatalatalanoa ma le tausaga lea, a ua leai ia tagata matutua o le fasa, ua nonofo filemu, ua gugu. Aisea? O a mea tatou e aumai e faamatala, lea ua uma ona fai le finauga. Pei la o le mea lena e taua ai tele le mea lea, vaai po o ai e ata muamua, o ai e tagi mulimuli. Ia, o le faaumaga lena o le tatou polokalame ma le faamalamalamaina lea o le tatou polokalame tama ma tina, ia o le a aumai e afualo, faatatalanoa ai foi nisi o tatou mataupu ogaoga, ia aua lava le tatou agai i luma ma le tatou finauga i ai. Ua tatou finau faatasi, e ui lava o tatou o tagata lolotu ma tagata e fiafia tele i mataupu tau Iesu, ua tatou omai lava i lalo, faatagisia le Agaga Paia o Iesu, le Agaga Paia o le Atua, ia tatou aumai ai se lelei mo Samoa. E le se lelei mo, mo outou po o matou, o se lelei mo le tatou atunuu. Filifili mai ni o tatou sui lelei. Ia, tasi lava le Vaega Faaupufai lea ua talitonu i ai tatou, e mafai ona latou toe faafoia Samoa i le manuia sa i ai, na o le HRPP. Faigamalo a le FASA ma isi faigamalo ia e lalafi mai i tua i isi Vaega Faaupufai, ia tatou matamata pei atonu e i ai foi se isi vaega e tau soso mai le HRPP, a o le FASA ua matua alu lava i lalo. Ia, o le talitonuga lena i ai, ia, ae manuia lava lenei aso tama ma tina, ia, e i ai foi se upu le tautamalii, ia lenei aso le tatou polokalame, ia lafo i nuu le aina, ia manatua tatou tatalo mo Tuilaepa, tatou tatalo mo tatou taitai o le tatou Vaega Faaupufai, ia tatou tatalo foi mo le taitai o le tatou atunuu ia Fiame, aua ne i tuulafoaiina Fiame i lau tatalo. E ui lava ina tatou le lagolagoina Fiame ma lana faigamalo, ae tuu pea i luma o le Atua aua o Ia e i ai Lona mana e suia ai tagata. Ia, a o le vaega Laauli ma le vaega lea a latou ia lea e faatuiese, ia tatou tatalo foi mo latou, ia alu alu latou iloa le mea e tatau ona fai. Ia, o le taimi nei, ia, na le fai lava o le taufaaleaga, ia ma le fia sifi, ia, ae na o Iesu, fai mai le afioga ia Mosiniolo, na o le Atua lava e poto, na o le Atua lava e sao, na o le Atua lava e i ai le amiotonu. O tatou uma lava, ia taumafai ia sao tatou mea e fai, ia mafai ai ona faapea mai le Atua, lena ua sao tatou. Ia faapena le tatou taumafaiga lenei, o le a tatou faaiu i le suafa o le Tama, le Alo ma le Agaga Paia. Ia manuia lenei aso. Please, Mike. Ua leva fai ai Satani e tu.